Ficę jako pomysłodawcę tematu. Skąd w ogóle taki temat? Mianowicie Śląsk już był ziemią obiecaną. Ostatnio mieliśmy taką debatę historyczną i tą ziemią obiecaną był przez drugą połowę XIX wieku i praktycznie większość wieku XX funkcjonowało to w różnych ustrojach, w różnych państwowościach, ale była to ciągle ziemia obiecana. Tyle takiej wycieczki historii. Teraz chciałbym, żebyśmy się zastanowili nad tym, jakie warunki musiałyby nastąpić, jakie warunki musiałoby państwo spełnić, by Śląsk znowu był na powrót tą ziemią obiecaną. Potencjał moim zdaniem jest. W regionie mieszka ponad 5 milionów ludzi. To już sam potencjał ludnościowy tworzy tę szansę. Nie wspomnę jeszcze tutaj o zapleczu surowcowym, które nadal istnieje i myślę, że gospodarka polska będzie bliżej mierze uzależniona od węgla przez jeszcze znaczny okres czasu. Więc to też rzutuje na to, że ten potencjał cały czas jest, to coś się takiego dzieje, że co by należało po prostu zmienić, żeby po prostu na powrót rozpędzić tutaj ten istniejący potencjał. Moim zdaniem przede wszystkim należałoby zdecentralizować kraj, to jest raz, a więc ludzie tutaj pracujący płaciliby podatki na rzecz swojego regionu i dwa, należałoby uwolnić swobodę działalności gospodarczej, która jest z gąszczem przepisów. Duże firmy radzą sobie jeszcze jako tako, prawda, ale też mają trudności. Natomiast cała ta sfera drobnej czy średniej przedsiębiorczości jest w Polsce no niestety bardzo opłakanym stanie ze względu na nadmiar przepisów, biurokracji, uregulowań. Była w 1988 roku słynna ustawa Wilczka, która deregulowała ten rynek, ale potem znowu tutaj zaczęto dokładać i mamy to, co w tej chwili mamy. Tyle tak tytułem wstępu, może nie chcę przedłużać. Państwu się też wypowiedzieć. Nie no, po kolei. Ty też jeszcze zabierasz głos, nie? No dobra, niech będzie. Ryos zaczyna. W ogóle powiem tak. Na pewno jest szansa na to, żeby Śląsk stał się zaś. Aha, po śląsku mogę gadać, no? Nie raczej. Dobra. Nie, bo wiecie co... Ja nie rozumiem. Ja się jeszcze nie przedstawiam. Aha, no tak, właśnie, popełniłeś błąd. Ale ty chyba został przedstawiony. Ja. Został przedstawiony przez tego sam kamrata. Ja powiem tak, jest naprawdę wielka szansa na to, żeby Śląsk był na nowo, może nie aż tak ziemią obiecaną, bo będzie ciężko dogonić ośrodki takie jak Zagłębie Rury czy Manchester, a Śląsk kiedyś był troszkę wyżej od nich, albo przynajmniej na równi z nimi, ale jest szansa na to, żeby stał się takim Zagłębiem Rury intelektualnym, przemysłowym, wydobywczym XXI wieku na miarę, powiedzmy sobie, środkowej Europy. Nie? Bo leżymy w dobrym miejscu, leżymy w miejscu przecięcia wschód-zachód, północ-południe, czyli transport jest, drogi są, ludzie są, no nie mają co robić. I cytają stąd, nie? Cytają byle kraj, albo do Anglii, albo do Hiszpanii, albo do Niemiec, nie? Niektórzy cytają jeszcze kraj inny. I to trzeba zrobić, żeby tu się robiło ten. Tak jak sam powiedział mój przedmówca, są cały czas dobijani przepisami naszego państwa. Myślę, że jak tu wspomniał przed chwilą Andrzej, takie wydarzenie jak wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, mam nadzieję, otrzeźwi te po prostu tak zwany rozwój zerowy, do którego dążyła Unia Europejska
No i ten rozwój zerowy miał być też zerowym na Śląsku. Ale na Śląsku ten zerowy to nie jest zerowy, to nie jest taki jak był, bo on się utrzymuje na tym samym poziomie, tylko on spadł. I niestety nadal spadł. Żeby temu przeciwdziałać, to musimy mieć swobodę gospodarczą. Ja reprezentuję te środowiska, które uważają, że autonomiczne regiony w Europie, w całej Europie, nie tylko w Polsce, powinny być autonomiczne regiony w granicach historycznych, które mogą po prostu, nie może być narzucany gwizd na banana. Nie może być narzucane, co kto może robić i za ile. Wszystko musi być zrobione na to, do tego miejsca i do tej mentalności, do tych ludzi. Ci ludzie muszą się sami robić. Co najciekawsze, obecny, że tak powiem, najmocniejszy człowiek w Polsce, nie? Prezes partii rządzącej, powiedział wspaniałe słowa, że trzeba przywrócić subsydiarność. Trzeba przywrócić to, że ci, co najmniejsi mogą robić sami, to nie wolno im tego odbierać. Nie wolno rodzinie odbierać funkcji, które rodzina może zrobić. Nie wolno odbierać gminie funkcji, które może gmina zrobić. Nie wolno odbierać funkcji powiatowi, który powiat może zrobić. Nie wolno odbierać funkcji, powiedzmy sobie, regionowi, ja to powiem, nie? Które on może robić sam. A co tam dalej, to już jest nieważne. I teraz jest pytanie, co rozumie pan Jarosław przez to, co może robić region. Bo on myśli, że region może ino robić tak, a może, że region może robić wszystko. Trzeba go o to spytać. I takie pytanie powinniśmy się zadać tu wszyscy i żąda takie odpowiedzi do tych, którzy nami rządzą, co my możemy robić jako region i na ile tej autonomii my możemy mieć i mogą mieć pozostałe regiony, bo ja nie odmawiam nikomu prawa do autonomii. Z tym, że my jako Śląsk mamy te prawo zagwarantowane przez Sejm i rząd Rzeczypospolitej, nie? Odebrane przez, powiedzmy sobie, też Rzeczypospolitej generalissimusa Bieruta. Nie? My mamy większe prawo, my powinni być ten cud, co pociągnie wszystkie regiony w Polsce, żeby one się zdały sprawa, że mogą iść przed siebie. Wyobraźcie się teraz, Wielka Brytania chce wyjść z Unii Europejskiej, ale Szkocja nie chce. Nie? Szkocja może powiedzieć, wiecie co, wy się wyłaście, Anglia. Ale my są Szkoty, my możemy zrobić referendum, że się odłączymy od wielkiego, od tym. Ale wyobraźcie sobie, jakby tu w Polsce takie coś było? Nie byłoby urnów. No by były wojoki. Czyli my jesteśmy jeszcze za Anglikami, jeżeli chodzi o demokrację, daleko, pierunem daleko. Ja bym chciał taką demokrację jak tam, że jak wygrałem w referendum, nie ma sprawy, robimy tak, jak się w referendum chce. I mam nadzieję, że tak w Anglii stanie. Chce coś ktoś? Ja tylko jedno zdanie chcę powiedzieć techniczne, bo tutaj za chwilę przyjdzie taka ekipa osób, które pracują i zje, także zróbmy sobie potem, jakby oni przyszli, jakieś 10 minut przerwy, a potem już będziemy mieli całą salę dla nas. Tak? No, my się tutaj, oni po 18 mogą być, albo przed 18, że moja kuchnia tam wyda tylko i potem będziemy mieli całą salę dla siebie. Dobra? Słyszysz? Technicznie przypilnowane, teraz merytorycznie. Nie, ja się jeszcze tu przysłucham temu, co Państwo Kto chcecie jest powiedzieć. zainteresowany? Tak, Pan mówił o tym, że tam się nie buntują ludzie. To nieprawda, dlatego, bo czytałam w internecie na tym sprawę, że już tam ludzie w tym państwie Anglii, którzy się opowiedzieli, zbierają podpisy pod tym względem, żeby zostać jednak w tej Unii. Już tam podpisy działają. Tak, chcą powtórzyć jeszcze raz te wybory. No tak, ale to są te osoby, które głosowały przeciwko, także no, one zawsze będą mieć swoje zdanie. Natomiast ten... Ciekawy jestem, jak w tej samej sprawie, czy referendum można powtórzyć. To jest też pytanie. No można powtórzyć Nie za jakiś No, czas. ale nie za 2 tygodnie, oczywiście. Za jakiś czas można wszystko powtórzyć, jak się zmienią warunki. Panowie, Te warunki się nie zmienią. Panowie, Zwłaszcza, że proces wychodzenia będzie dostatecznie po prostu długo trwał, a może po prostu nigdy ten wniosek nie zostać złożony. Ja bym proponował, mogę jednak ukierunkować się w kierunku tematu. A od tego, co na Śląsk, a nie co Anglia. Bo Anglia ma tam jakiś związek z nami, pewno gospodarczy, świat jest w tej chwili jedną
dużą prawda, gospodarką, to są takie naczynia połączone, ale zastanówmy się na tym, jakie warunki tutaj, czego tak naprawdę obywatele Śląska powinni żądać, jakichś zmian prawnych, jakichś zmian uregulowań od władz centralnych, od władzy ustawodawczej, od rządu, żeby nam było po prostu lepiej. Co należałoby tutaj zmienić? I w tym kierunku chciałbym bardzo... Dariusz Olejniczak. Działam 22 lata społecznie, nigdy nie bawiliśmy się w żadną politykę, a ostatnio chciałem dać przykład czegoś, co jest niezwykle skutecznie załatwionego, czyli 9 lat załatwiałem nazwę ulicy człowieka, który założył miasto Królewską Hutę, o którym nikt w Chorzowie nie wiedział 9 lat temu. Wolmar Majcen, człowiek, który potęga, powiedziałem, że pan premier Buzek koło niego nie może stanąć. Takie zasługi ten człowiek miał, dlatego trzeba było wziąć wszystko, zrobić, żeby przekonać ludzi. I doszło do absurdalnej sytuacji, że uniemożliwiono nam to, bo nie można było podpisów u ludzi zbierać, żeby na przykład przywrócić tą wiarygodność tego człowieka, ale myśmy to i tak chcieli robić. Okazało się, że jest bardzo małe poparcie, bo nie ma znajomości, a to się źle wypowiada te nazwisko. Oczywiście Żyd zaraz, Prusak i tak dalej. Niech pan jeszcze raz powie. Wolmar Majcen. Od Majtania, z Krawkowic. Tak jest, prawdziwy Ślązok, nie przywieziony w torbie. I teraz to jest człowiek nieprawdopodobny i jak żeśmy go prezentowali, to bardzo ciężko było załatwić najpierw jakąkolwiek salę. Potem żeśmy 2 lata temu dostali salę, małą salę posiedzeń Rady Miasta. Poprosiliśmy i praktycznie postawiliśmy pod ścianą prezydenta, że był patronem i przyszło tam kilka osób, żeśmy piękny wykład zrobili. Ale do czego zmierzam? Żeby nazwa ulica Wolmara Majcena, jedna była propozycja nasza, wróciła na ulicę Jagiellońską, bo do 22 roku była to ulica za jego życia, co się nie zdarza w europejskim, cywilizowanym państwie, żeby to nie był król, tylko zwykły, szary człowiek i dostaje za swojego życia ulicę przy samym rynku. Chcieliśmy, żeby tam była, bo część ludzi od nas chciała, żeby nazwa wróciła, ja uważam, że to jest nierealne. Nierealne dlaczego? Dlatego, że trzeba patrzeć, kto jest elektoratem, żeby wiedzieć, co się chce osiągnąć. Chcieliśmy tam tablicę powiesić i była już załatwiona, nawet były wymiary tablicy podane. W jej miejscu powieszono tablicę, ale 75 pułku. To tak się skończyło, czyli generalnie te same postulaty o autonomii mogły się tak skończyć, natomiast myśmy dalej pracowali, żeby dostać skutek taki, że już nie rozmawialiśmy z radnymi, że mamy ustaloną większość, tylko mówimy przez aklamację. Największy opór dla nazwy Wolmara Majcena przedstawił ktoś, kto jest powiedzmy naszym solidarnościowym, że tak powiem opatrznościowym, 20 lat człowiekiem, pan były prezydent, który stwierdził, że może być przemysłowa, każda jedna, bo się nie wolno kłócić. Dlatego, że wnioskowałem o, po pierwsze, poparcie przez radnych, bo u nas jest taka zasada, że wniosek taki pod głosowanie może złożyć radny, więc wziąłem i poprosiłem grzecznie, podchodząc cały czas jako do historyka, do pana Jacka Nowaka, człowieka z PiS-u, ale historyka zamiłowania i on mi podpisał wniosek i zebraliśmy, tak jak ustaliłem z panem prezydentem, ponad 120 podpisów i się udało w ten sposób, że 3 ludzi się wstrzymało, a wszyscy pozostali się zgłosili. Oczywiście pretensje bardzo duże były, bo i byście słyszeli, jakie propozycje. Do czego zmierzam? Tu jest przed chwileczką powiedziana najważniejsza rzecz, bo my potrzebujemy regionu autonomii, my potrzebujemy pieniędzy i kogoś, kto zainwestuje. Tam, gdzie jest konflikt, nie ma inwestycji. Udało mi się stworzyć nową uliczkę, która została stworzona, takie poparcie, że tam, gdzie konfliktu praktycznie nie było, dostaliśmy i mamy Wolmara Majcena ulicę na rynku. Do czego zmierzam? Do czego zmierzam? Mówiliśmy o Anglii, oczywiście to tak wiemy, nic nie wiemy. Wiemy tylko tyle, że 2 lata jest procedura wyjścia, a przez 2 lata, po 6 miesiącach może być nowe referendum. Ale trzeba wrócić do tematu. Najważniejszy temat jest taki, że nikt naprawdę tutaj nie przegłosuje autonomii w tym, jakim enigmatycznym kroju próbuje się zrobić. Są 2 jakby poglądy. Jedna autonomia historyczna, prawdziwa śląska, gdzie nie ma miejsca na Goroli, na Sosnowiec. Jest druga autonomia, która obejmuje region, mocny region gospodarczy, Śląsko powiązany gospodarczo. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę, przez ostatnie 20 lat nie inwestuje się nic na ziemiach autonomicznie śląskich, prawdziwych, tylko właśnie tam za miedzą, za Brynicą. I jeżeli będziemy dalej na przykład podchodzili, że zaczynamy od końca, czyli my, prawdziwi Ślązacy, chcemy mieć swój region, nie dostaniemy żadnego inwestora. Jest rozwiązanie i o mało by się udało, znowuż radykalne głosy zniszczyły to.
Po prostu ustawa metropolitarna była kulawa, ale była już przyjęta i można było przez mocną metropolię i duże pieniądze w tej metropolii pod patronatem pieniędzy katowickich i Uszoka, czyli jakby bezpolitycznie, bezkonfliktowo zrobić to, zostało to wysypane. Mówię tak, że trzeba się zastanowić, co się chce i postulaty poukładać takie. Kto ma zapłacić za tą autonomię, kiedy ona ma być i co na przykład w Chorzowie ma się zdarzyć po autonomii, żeby ludziom powiedzieć, żeby miał powiedzieć, że będzie lepiej. Bo ja na razie nie znalazłem żadnego... Ja chcę Panu tutaj w tej chwili przerwać, bo nie o tym mieliśmy rozmawiać Proszę dzisiaj. Pana, ziemia obiecana. Ziemia obiecana. Trzeba stworzyć. Ja bym miał do Pana prośbę. Pan nam tutaj poszerza jakąś dyskusję. To jest temat na odrębną dyskusję. Możemy porozmawiać o działalności na temat zmiany ulic, bo każdy z nas tu by chciał mieć jakieś ulice. Możemy porozmawiać na temat metropolitalnej ustawy, która rodzi się już, nie wiem, ponad 10 lat. Jak ja Panu pokażę filmy z dyskusji na YouTubie na temat, braliśmy na temat metropolii, to chłopak był tutaj jeszcze młodzieńcem, nieżonatym, dziś już ma duże dzieci. Ja byłem jeszcze szczuplejszy, byłem mniej więcej w jego wagi i tam nic nie daje. Więc ja bym prosił, rozmawiamy na temat, co zrobić, żeby ziemia śląska stała się ziemią obiecaną. Romek, Wojna. Może to, co powiem, będzie niepopularne, ale na Śląsku najlepiej się wiodło, jak tu był kapitał niemiecki i do tego trzeba dążyć. Nie może być tak, że Siemens, pierwsza inwestycja, pierwsza lokalizacja wybierał Łódź, nie Śląsk. A czemu wybierał Łódź? Bo tam są szkoły, gdzie uczą po niemiecku, a u nas nie uczyli nigdy. I wiele innych rzeczy. Tam jest pewna stabilność, ale właśnie autonomia by dała stabilność, bo byłyby przepisy stałe. Tam był Miller, powiedział, że tak będzie i przyjechali do Łodzi. Nie? I to jest polityczne inwestycje. My musimy się zwrócić właśnie w kierunku Niemiec. Tak jak Opel daje tyle miejsc pracy, tyle podatków płaci, musimy takie firmy poprzyciągać. Musimy pokazać, że Ślązoki są podobni bardzo do Niemców, tak samo jak Niemcy potrafią pracować, porozumiewać się i w takie coś wierzę. Nie wierzę w firmy chińskie, bo jak firma chińska przyjdzie do nas, to oczywiście wybierze Warszawę i inne tam rejony, a nie u nas. I musimy wszystko robić, pan Dietmar dobrze wie, no tak patrzy na mnie podejrzanie, ale musimy wszystko zrobić, żeby właśnie przekonywać Niemców do inwestycji tu. Tylko że jaki ma to wpływ, jak państwo polskie coraz to bardziej krzywo patrzy znowu strona Niemiec. Tadeusz Dążalski. Ja pracowałem w Warszawie 3 lata. Kiedyś się tam kolegom z pracy skarżyłem, że jak to nas warszawiacy trzymią pod biczem i tak dalej. A oni mi powiedzieli przy tym piwie, ty, ale patrz, Euro 2012. A którzy posłowie od was ze Śląska walczyli całym sobą za tym, żeby euro się tu odbyło? Pewna pani poseł miała to jako swój priorytet w wyborach przed Euro 2012, a potem nawet w telewizji nie było, w gazetach warszawskich nie było nic, że Śląsk walczy o to, żeby to euro tutaj było. Więc my, mieszkańcy, musimy podejmować takie wybory w czasie wyborów. Musimy to przemyśleć. Ci ludzie, którzy już kiedyś obiecywali, teraz tego nie wykonali, więc w następnych wyborach proszę społeczeństwo, żeby przemyślało swój wybór. Dziękuję bardzo. Mogę zająć? Wiesław Lewicki, Partia Normalny Kraj. Wiadomo, że jak największa autonomia poprawia byt wszystkich, nie tylko regionu śląskich, ale w każdej regionie. To nie ulega najmniejszej wątpliwości. Kolega wcześniej powiedział, że trzeba się zastanowić, jak mamy wybierać. Musimy się najpierw przyjrzeć, jak my na tą chwilę wybieramy, czy w ogóle mamy jakikolwiek wpływ. Na dzień dzisiejszy około 90 osób zdecydowało o wyborze całego Sejmu. Całego Sejmu w Polsce zdecydowało tylko 90 osób. Wybory odbywają się w czasie tworzenia list wyborczych, a nie w czasie wtedy, kiedy my idziemy do urn. To prezesi partii politycznych, ich komitety decydują, kto będzie w naszym kraju rządził. Nie my, obywatele. My możemy wybrać tylko z ich wyborów. Paradoksalnie właśnie Paweł Kukiz, którego też znam, widziałem, mówił, że nie chce partii, nie chce ten, a on jedyny w zasadzie decydował,
i kto będzie u niego na listach. Ja nie twierdzę, że on to robił źle czy dobrze, ale twierdzę, że to my, obywatele, powinniśmy wybierać sobie przedstawicieli i oni powinni nam służyć. Musimy mieć możliwość odwołania ich w czasie kadencji, wyrzucenia ich za niespełnianie obietnic i wtedy dopiero będziemy mogli mówić, że obywatel polski jest gospodarzem. Musimy dostać się do władzy, żeby władzę jak gdyby oddać obywatelom. W innym przypadku to się nie da. To Sejm tworzy prawo, a prawo powinniśmy obywatele tworzyć, a Sejm powinien być sprowadzony tylko i wyłącznie do strażnika tego prawa. To nie Sejm powinien decydować, czy budujemy tarczę antyrakietową w Polsce i narażać. Są różne opinie, takie, owakie. My, ludzie, prawda? My powinniśmy to decydować, a oni powinni nam służyć. Dzisiaj rządy, nie tylko państwa polskiego, służą bankom i korporacjom. Oni tylko bogacą się, bogatsi są jeszcze bardziej bogatsi, biedniejsi są biedniejsi. Tak? Nie może być tak, że państwo polskie nakłada podatki, bierze do Warszawy podatki, a później niby ratuje kopalnię na Śląsku. I mówi, że dobrze coś robi. Nie, to Śląsk utrzymuje połowę Polski, ale zewnętrznie wychodzi na to, że nie, to oni pomagają. To tak być nie może. Trzeba odwrócić sytuację. To my mamy ich utrzymywać. Ale jak to zrobić? Już było, tangenta. Musimy zmienić system wyborów, musimy najpierw zidentyfikować, gdzie leży główne zło. Zło leży w podziale. Nie ma czegoś takiego jak prawicy, jak lewicy, jak katolicyzmu czy niekatolicyzmu. Są ludzie. Koniec kropka. A podziały są tylko po to, żeby ten system trwał. A system, jak wiadomo, komu służy? Bankom i korporacjom. Śląsk jest bardzo bogaty. Nie potrzebujemy żadnych pieniędzy, tak jak tu kolega powiedział. To oni by potrzebowali naszej pracy. Ja będę zawsze powtarzał, jak ktoś mi powie, że my, państwo, mamy jakiśkolwiek dług i mamy go spłacać, to powiem mu, to spłacaj sobie. I ja żadnego długu nie brałem. Ani moje dzieci. Dlaczego ja mam spłacać? Dlaczego na odsetki od długu publicznego idzie 70 miliardów, gdzie szpitale są niedoinwestowane, czy inne rzeczy? Dlaczego pomoc dla biednego nazywa się socjalizmem, a ratowanie banku nazywa się kapitalizmem? Jakim prawem? Dlaczego my o tym nie decydujemy? Gdy nie zmienimy ordynacji wyborczej, gdy nie zmienimy konstytucji, nie zrobimy nic. Musimy uwolnić przedsiębiorczość, dać autonomię. Przyszłość musi należeć do wolności. Jeżeli nie zjednoczymy się ponad podziałami, nie będziemy dyskutować i mówić, że to jest dobre, a to złe. Nie, każdy ma prawo mówić, że to jest dla niego dobre i koniec kropka, z tym się nie dyskutuje. Jak ktoś powie, że za PRL-u żyło mu się lepiej. Widocznie żyło mu się lepiej. Nie się żyło dużo. Nie dyskutujmy z nim, że wtedy były złe czasy. Musimy razem ten system rozwalić. Jak to zrobić? Musimy przestać się dzielić. To znaczy? Jak dzisiaj wygląda sytuacja? Dzisiaj prezesi partii politycznych, komitety wyborcze decydują o listach wyborczych. Musimy to nagłaśniać. Nie wolno nam się dzielić. Dzisiaj wszystkie, tak jak kolega mówił, ustawa Wilczka. Ustawa Wilczka tylko i wyłącznie co spowodowała? To, żebyśmy, ludzie, naprodukowali pewne dobra, a dzisiaj bankierzy zabrali nam te dobra. Głównie właśnie z Zachodu. Mamy dzisiaj okupację zachodnią. Nie segregujmy ich, że to Niemcy są źli, Francuzi, Amerykanie. Nie. Ludzie są tacy sami. Polak, Ślązak, Niemiec, Fin, Czech, Rosjanin, Ukrainiec. To jest ci sami ludzie. Tylko ktoś ponad nami robi konflikty. I on nas jak gdyby cały czas pcha do wojny, że to jest źle, to dobre, kierunek, Unia, tak. My decydujmy, czy Unia jest dobra, czy zła. Ja nie chcę dyskutować, czy ona jest dobra, czy zła. Ja mam swój pogląd, ale ja nie chcę pani narzucać, jaki pani ma pogląd. Ale w sprawach wspólnych musimy my decydować. A system jest tak skonstruowany, żeby była iluzja wyboru. Jak może być, że partia polityczna narzuca jakiś partyjny, jak to się nazywa w Sejmie, jak głosują? Dyscyplina. Jak dyscyplina ma być dla wyborcy? Jestem wybrany z tego terenu i ci ludzie mogą mnie wyrzucić. Ja muszę bać się ich. Chcę zmienić, niech pan powie, bo na razie nie widzę na temat żadnego zdania. Trzeba zjednoczyć się w takiej organizacji,
Co jest ważne, żeby państwo dobrze funkcjonowało? Prawo. Prawo zapisane w Konstytucji i strażnik tej Konstytucji. To nie może być tak, że policjant i powiedzmy rząd, który służy korporacjom, decyduje, ile policja może nas inwigilować. Teraz się robi ustawę antyterrorystyczną. Nie, to my ludzie musimy decydować, ile policja może inwigilować człowieka. I właśnie o to chodzi. Co możemy zrobić? Musimy... Stworzyć policję obywatelską. Można, ale chodzi o to, żeby stworzyć taką organizację, w której jak gdyby wewnętrzna konstytucja tej organizacji będzie pozwalała na dojście do władzy i oddanie władzy obywatelom. Kto to ma zrobić i kiedy? My, no kto to zrobi? No, na pewno nie zrobi ktoś z góry, bo... Z kim pan to chce zrobić? Z panem. Ja z panem takich rzeczy nie będę robił. No To nie musi pan. Ja do pana nie słyszę. Rozumiem, a dlaczego, widzi pan, bo żeby coś zmienić, to trzeba wiedzieć jak. A pan na razie mówi my i w imieniu wszystkich my. Proszę bardzo, mamy organizację. Powiedziałem, że jestem przedstawicielem partii Normalny Kraj. Dam panu program. Proszę zapoznać. Uważam, że największy problem w partiach politycznych jest w tym, że mają źle skonstruowane statuty. Te statuty, wewnętrzne konstytucje są takie pokiczkane, jak po konstytucja naszego kraju. Wtrącę się zza kamery, bo nie mogę tego słuchać. Statuty są świetne, wystarczy ich przestrzegać. Nie, minuta. Znaczy, czy tu jednak bardziej nie chodzi w tym wszystkim o mentalnych ludzi? To jest, Najpierw jeszcze Jurek ale Bobalski, to jest a potem... odejście od tematu. Poprzez tworzenie nowych partii nie wejdziemy w to, żeby uzdrowić region. Bo partii mamy dosyć. Musimy mieć prawo. Na pewno obecne żadne ani partie w Sejmie zagwarantują nam normalnego prawa i kto ustanowi to prawo, kto da Jakie będzie normalne prawo? Nie, takie tutaj... jak my sobie A stworzymy. jakie pan sobie życzy? Mam na dzisiaj nie ma, ale przepraszam, ja teraz głos Ja bym proponował... będzie teraz... Przyjdą, obcy przyjdą zjeść, to taki timing mały. Co? Mogę gadać, 10 minut. Trochę dość burzliwej i wymuszony z jednej Ale strony, ostatni już przed. ale z drugiej strony po prostu w końcu Jerzy Bogacki doprosił się swojego głosu. Nie, przepraszam przede wszystkim za te zamieszania. Tak się zdarza, życie to jest. No. Samo życie. Ale bardzo bym prosił, żeby po prostu nie odchodzić za bardzo od tematu, bo niektórzy po prostu coś tam opowiadają, fajne to jest, ale poza Ziemia tematem. obiecana i to jest bardzo fajny temat na to nasz Kto konstatacja. wymyślił tytuł na ten temat? Jak to fajne. On, Ja. Adam. Adam. Ale może pisarz. A, to nie jestem pisarzem. Natomiast moja taka konstatacja na szybko jest taka, że Pan powiedział bardzo fajnie, nawiązał Pan do tego, co mówi tutaj Darek Olejniczak, a pokłóciliście się Panowie o jedno, bo chcecie razem coś robić, tak jak wszystkie organizacje na Śląsku. Ja to obserwuję od ponad 20 czy 25 lat dokładnie i powiem Wam, że wszyscy macie Panowie rację, Pan ma rację, Pan. Tylko co z tego wynika? No, nie budujemy niczego od spodu, tak jak tu powiedział kolega przed chwilą. Nie budujemy fundamentów, zaczynamy od murów, bez dobrego fundamentu żaden dom długo nie wytrzyma. A zaczyna się od tego, że buduje się relacje na poziomie miasta, potem się buduje na poziomie sejmiku, a potem ewentualnie buduje się w relacjach państwowych. Ta aktywność społeczeństwa na Śląsku, ja powiem, że jest bardzo duża i chyba najwięcej organizacji różnego typu funkcjonuje właśnie na Śląsku. Nie będę przytaczał nazw, bo na pewno mi tu brakło czasu, ale ja od 25 lat się temu przyglądam i powiem jedno. Bardzo się ludzie zmieniają, jak obejmują cokolwiek. I to jest główna przyczyna tego, że te fundamenty zawsze się rozpadną. A to wynika z tego, że my nie potrafimy najpierw się zjednoczyć i coś zbudować, a dopiero potem podzielić. Tylko dzielimy się już na początku. I ja mogę powiedzieć tylko jedno, że liczę na siebie. Nie będę się z nikim dzielił, ani z nikim jednoczył. Jednoczę się sam ze sobą. Wystartuję, wygram,
a potem się podzielę z tymi, którzy ewentualnie będą chcieli podzielać moje poglądy. Ponieważ nie mam już czasu zbyt wiele na to, żeby się bawić w politykę, bo po 60 dam sobie spokój, to wydaje mi się, bo patrzę, ile tu jest organizacji, różnych osób zaangażowanych. Ja nie odbieram Państwu absolutnie tego, że macie jakieś słuszne racje. Bywam też w innych gremiach, które też uważam, że mają rację, tylko jak wychodzą, to go dają za plecami. Chciałbym, żebyście zadam takie pytanie, może retoryczne, bo odpowiedź chyba znam. Nie? Ale czy jesteście w stanie Państwo powiedzieć, że stworzymy jeden komitet wyborczy i włożymy do tego programu wszystko to, co Wy chcecie, co ja chcę, co Pan, i stworzymy jakąś organizację. Nie pokłócicie się do czasu, aż będzie ogłoszenie wyborów, ogłoszenie wyników. No odpowiedź jest prosta, na pewno, bo jak powiedziałem, obserwuję to i widzę, ludzie się bardzo zmieniają. I najgorsze, bo już ten mój wywód kończę, najgorsze jest to, że ta cała para idzie w gwizdek i na tym zarabiają właśnie wszystkie te organizacje, które Pan wymienił, nie? Paręnaście osób, czy parędziesiąt osób w Polsce tą karuzelą kręci, nie? I niektórzy z nas wskoczą na tą karuzelę, ale nie próbujcie się puścić, bo jak tykety się puścicie, to was tak wyciepnie, że już nigdy w życiu nie znajdą. Dlatego ci dzisiaj, którzy się trzymają tykety, to oni są w stanie podpisać i powiedzieć wszystko. To jest najgorsze. A te organizacje, które i takie osoby jak my, ja tu znam parę osób, tak, nie mieliśmy nic, my się bardziej lubili. Jak mamy coś, to już niektórzy nas nie lubią. Nie? Jest pytanie tylko jedno, czy jest jakaś ostatnia szansa, teraz się wiele rzeczy zmienia, podobno wiele rzeczy jest możliwych, można spróbować, ale spróbować napisać program i spróbować wystartować w taki sposób, żeby to było organizacyjnie i logistycznie, i programowo spójne, nie rażące, ale nie dzielące już na początku. Jeżeli taki program i taka organizacja i taki projekt by się udało zrealizować, to jak najbardziej jesteśmy w stanie się znaleźć, ale jeżeli nie, to fajna dyskusja oczywiście, ale wyjdziemy znowu jak zawsze. Dziękuję bardzo. Ja się ustawię może gdzieś do jakiejś kamery, żeby mnie było widać lepiej. Nie? No. Kłaniam się Bogu Ściąg, Grupa Patriotyczna BNT. Całkowicie apolityczna organizacja. Całkowicie. Ja byłem w jednej partii w całym swoim życiu i naprawdę mam wyprodukowane antyciała, że już nigdy nie wejdę do żadnej partii, bo ja wiem, co się dzieje w partiach. Natomiast jest sposób na to, żeby zbudować listę, która będzie akceptowana przez wszystkich ludzi. Ja dokonałem takiego eksperymentu 2 lata temu przy współpracy ludzi, którzy jeszcze wtedy to rozumieli. Obecnie udają, że nie rozumiem. Mianowicie, sposobem na to, żeby organizacja cośkolwiek zdziałała, jest utworzenie listy wyborczej na zasadzie losowania. Załóżmy, że mamy tutaj w Katowicach 24 mandaty i wtedy zapraszamy ludzi, którym mówimy, proszę przynieść 300 podpisów poparcia i wtedy Pana nazwisko wyląduje w słoiku. Środka pogrzebie w tym słoiku i wygrzebie nam kandydata na radnego albo kandydatkę na radną. W ten sposób mamy podpisy poparcia zebrane w ciągu godziny i mamy listę ustaloną w ten sposób, że nie ma tego prezesa, który ustala po schodkach, kto bardziej mu buty wylizał, tylko mamy rzeczywiście to, czego chciał Stwórca, bo ja już nie mówię, niektórzy nie mówią Bóg tak chciał, bo natura tak chciała. Dobrze, niech natura tak chce. Zaproponowałem ten sposób wszystkim organizacjom z tak zwanego antysystemu. Czyli panu Kukizowi, panu Korwinowi, konkretnie Wiplerowi, wszystkim dokładnie, panu Braunowi i tym innym. Wiecie, jaką otrzymałem odpowiedź? Panie Bogusławie, to jest świetny pomysł, ale w ten sposób do Sejmu mogą się dostać ludzie przypadkowi. Ja myślałem, że mnie cholera weźmie, bo nie wiem, czy wiecie, jak się konstruuje listy. Pierwsze 3 osoby, oczywiście jest kupa chętnych, na pierwsze 3 miejsca. Cała reszta jest z łapanki. Ja tworzyłem listę i miałem tam osoby z łapanki. Oczywiście te osoby z łapanki były i powiedziałem, że jak znajdzie się lepsza osoba,
to po prostu zamieni się miejscami, ale to już potem nie było mowy, nie, no złapana jest na liście, już będzie. Nie, bo lista to jest prestiż. Dlatego mówię, jeżeli złożymy tutaj deklarację o tym, że jeden drugiego nie będzie kopał, jeden drugiego nie będzie podgryzał i zgodzi się na taki sposób, to w tym momencie oddaje świadectwo tego, że ma interes kraju w sercu, a nie w... Prawda? Bo nie idzie o to. Jeżeli ja wezmę udział w głosowaniu, a jestem pomysłodawcą tego, to ja sobie nie rezerwuję tej jedynki na liście. Ja równie dobrze mogę w ogóle nie być na tej liście. Prawda? I w tym momencie ja udowadniam, że liczy się dla mnie bardziej kraj, a nie moja, za przeproszeniem, prywatna dupa. Jeżeli, mówię, takie porozumienie możemy w każdej chwili podpisać. Nie liczy się nic, tylko organizacja bezideowa, zajmująca się tylko i wyłącznie gospodarką. Niech jeden będzie gruby, sorry, Leonże na ciebie wskazuje, niech jeden będzie chudy, nie? No nie, to raczej Mirek, nie? Niech będzie wysoki, niech będzie niski, niech będzie kobieta, to nie mam nic przeciwko kobietom. Wszyscy mogą się znaleźć na liście i w ten sposób, nie uwiązani w żadne wcześniejsze warunki partyjne, ani uwarunkowania partyjne, możemy rzeczywiście naprawić najpierw region, a potem kraj. Tylko ja mówię, zaczynanie od najwyższej półki, czyli od wyborów sejmowych jest utopią. Ani nie mamy siły, żeby się dostać do Sejmu, ani nie mamy takich możliwości. Jeżeli nie zaczniemy budować tutaj organizacji, klubu politycznego, który będzie dbał o interesy tej ziemi, ja nie jestem Ślązakiem, jestem Gorodem, ale ja tutaj mieszkam i czuję się z tą ziemią związany. Dlatego mówię, jeżeli tego sobie nie zrobimy, w każdej chwili możemy stworzyć taką listę, możemy ją dzisiaj zacząć konstruować. Tylko że wszyscy następni, którzy będą przychodzić, się zgadzają. Wylądujesz w słoiku, a środka albo cię wylosuje, albo nie. Tyle. Adam. Ja tak jeszcze chciałem tutaj troszkę nawiązać do wypowiedzi, bo cały czas mówimy, przewija się to jednak to hasło autonomia, prawda, że tutaj to miałoby znaczenie. Więc ja w ogóle sobie wyobrażam, bo to w jaki sposób, prawda, Boguś mówi, że należy zrobić listę w taki czy inny sposób, czy różne partie polityczne mają na uwadze, mają jakieś tam swoje metody robienia tych list i tak dalej. To jest oczywiście ważne, ale wydaje mi się, że rzeczą ważniejszą jeszcze jest, co ci nasi przedstawiciele, z czego byśmy zażądali od tych naszych przedstawicieli. Bo to nie jest tak, że poseł na Sejm ma brać udział w jakimś tam, ma być maszynką do głosowania, ewentualnie być w jakimś tam dość bogatym klubie dyskusyjnym, prawda, bo posłowie wcale źle nie zarabiają, a jeszcze lepiej europarlamentarzyści, a tam to jest właśnie też taki bogaty klub dyskusyjny. Więc jakich reform byśmy tutaj musieli żądać od nich? Wydaje mi się, że w Konstytucji już powinien być zapis, że kraj powinien być zdecentralizowany. Ja kiedyś nawet lansowałem i do dzisiaj lansuję taką tezę, że regiony w Polsce powinny ze sobą konkurować wręcz. A więc ta sfera prawodawstwa gospodarczego powinna być na poziomie sejmów ziemskich. A więc powiedzmy Sejm Śląski, bo nie lubię słowa sejmik, bo to jest jakby pomniejsza jakby rangę, prawda? Więc będę tutaj używał Sejm Ziemski. My powinniśmy konkurować, nie wiem, z Małopolską, że my stworzymy sobie lepsze warunki dla przedsiębiorców. Tutaj właśnie nawiązuję do Pana wypowiedzi. Owszem, kapitał czy inwestorów właśnie w ten sposób można w dużej mierze przyciągać, ale to nie tylko to, bo nie tylko ten duży kapitał, ale my byśmy konkurowali nawet na tym poziomie stworzenia prawa przyjaznego nawet drobnemu przedsiębiorcy. Być może nawet byłoby tak, a tak bywało w historii, prawda, że dobry fachowiec, nie wiem, rzeźbiarz, ślusarz, stolarz, tam się osiedlał, prawda,
gdzie stworzono mu lepsze warunki, gdzie potrafił zarobić, prawda? Stąd na Śląsk wędrowali, prawda, dobrzy fachowcy, czy gdzieś tam do Małopolski, prawda? Przecież wiele dzieł, nie wiem, w kościołach i tak dalej, to jest robione przez cudzoziemców. Oni się z czasem zasymilowali, prawda? Ale przybywali tam, gdzie tworzono im warunki. Więc dla mnie bardzo istotną rzeczą byłoby, oprócz tego, jak dostać się do tego Sejmu, prawda, czy tutaj próbować na poziomie samorządowym coś robić, czy Sejmiku Wojewódzkiego. Sejmiku tym razem używam, bo taka jest tutaj możliwość w tej chwili. Może tutaj już też by szło coś pokazać, z tym, że no niestety rola obecnego Sejmiku jest bardzo ograniczona. Natomiast co jeszcze tylko przekazanie tym Sejmom ziemskim większych kompetencji rozwiązałoby problem. Rozwiązałoby moim zdaniem i wtedy byśmy konkurowali. I wtedy my byśmy sięgnęli, wykorzystali tutaj te nasze tradycje gospodarcze, nasz potencjał ludnościowy, to wszystko, co mamy, wszystkie nasze atuty, bo my najlepiej wiemy, które z tych atutów możemy wykorzystać. Warszawa tego nie wie, a jeżeli nawet wie, to robi to we własnym interesie, prawda, tak żeby w jakiś sposób swój konkuruje z całym krajem, to jest to, do czego ty zmierzasz. I to jest właśnie, to nie jest dobry sposób. Jeżeli będę konkurował, Opole da stawkę 10 zł za godzinę, to znaczy 10 zł za metr terenu pod działalność, to my damy 8, a Rzeszów da 6. I co? No i wtedy będę konkurował wtedy. I tak. właśnie dlatego mamy Polskę taką, jaka jest obecnie, przez tą głupią konkurencję, bo zawsze komuś się przyda przytulić walizkę pieniędzy. Gdyby ona była, to... Znaczy, ogólnie chyba rzecz biorąc, musimy się zgodzić jedno, żeby cokolwiek zrobić, trzeba zdobyć władzę, tak? I zmienić konstytucję. Innej drogi nie ma. Panowie, teraz pytanie, jak to to... bardzo ogólnikowe. Natomiast tak, bo ja bym chciał tu wrócić do wypowiedzi Romka Wojny, no bo z jednej strony tak, kapitał przychodzi, inwestuje, no ale my słyszymy po prostu na dzisiaj w mediach, że ten kapitał wyprowadza potem te swoje zyski. No, chwileczkę, jak zainwestował, to jest jego naturalne prawo, że ma prawo to wyprowadzać, także nie można po prostu takich zarzutów potem stawiać. Czy w tym momencie te pisowskie stwierdzenie, że ciągle będziemy tej drugiej kategorii, bo nigdy się nie przebijemy do tej czołówki, jeśli po prostu nie będziemy mieć tego swojego kapitału. Nie? Dokładnie, bo my mamy promować swój kapitał, a nie czekać na kapitał z zagranicy. My mamy naszym przedsiębiorcom stworzyć lepsze warunki niż Małopolska. Nie lepsze, dokładnie takie same. A dlaczego takie Nie same? takie same. Właśnie nie. Mamy konkurować. A co to są lepsze warunki? Bo ja bym chciał wiedzieć, za ile, jak tak, mogę pracownika coś zrobić? Co to jest lepsze warunki? Nawet i za 2 grosze, jak się zgodzi pracować. Chwileczkę. Pojęcie lepsze warunki. Szwajcarii nie ma płaty minimalnej. Że pan przebije innych, dobrze? To nie jest konkretna po prostu kwota, pan przebije innych, bo pan może na przykład komuś dawać na dzień dziecka po prostu potężny gyszynk i po prostu oni będą szczęśliwi, albo po prostu pan po prostu będzie po 16 godzin ludzi zatrudniać, oni będą nieszczęśliwi. Także zostawmy to, po prostu takie ścisłe określanie. Tutaj po prostu był Alek w kolejce Lubina, a potem pan Liczmark. Aleksander Lubin. Ja spodziewałem się dzięki ostatniemu spotkaniu naszemu i tematowi, że będziemy rozmawiali w oparciu o wiedzę twardą, czyli o dane ekonomiczne, dane gospodarcze. No, nie usłyszałem żadnej liczby. Z mojej wiedzy niefachowca wynika potwierdzenie Państwa tez, że Śląsk jest, czy województwo śląskie, regionem, w którym dużo się pracuje, bo się dużo podatków odprowadza. To albo tak jest, że ta ziemia obiecana już tutaj jest, albo Państwo tymi gadkami chcecie przeszkadzać śląskim, górnośląskim przedsiębiorcom, którzy radzą sobie znakomicie. Ponieważ Gliwice i Katowice
są wiodącymi ośrodkami europejskimi, jeżeli chodzi o inwestycje. Proponowałbym zaprosić tutaj takich 35-40-letnich ekonomistów, nie wychowanych na ekonomii socjalizmu i myśleniu socjalistycznym, tylko funkcjonujących po wykształceniu w województwie śląskim w tej rzeczywistości gospodarczej, żeby przedstawili Państwu rzeczywistość gospodarczą tego województwa. Bo ona wcale nie jest zła. Bo albo Państwo jesteście mitomanami i widzicie ten Śląsk jako lepszy w tym kraju, albo ten Śląsk rzeczywiście jest lepszy. Jeżeli jest lepszy, to czyją pracą? Ludzi tutaj mieszkających i tutaj pracujących. Proponuję ich zaprosić i porozmawiać z nimi, co i jak jest w inwestycjach, jakie podatki odchodzą, co i jak się finansuje. Ja nie mam żadnej próbki reprezentatywnej, bo rozmawiałem tylko z kilkoma ludźmi i oni mówią, że nigdy za granicę nie pojadą, bo najlepiej interesy i przedsiębiorstwa zakłada się tutaj. To raz. Dlaczego? Proponuję zaprosić i zweryfikować moje poglądy. Ponieważ uważałem, że system podatkowy w Polsce jest o wiele czytelniejszy i prostszy niż w Niemczech. Dwa. Że zatrudnianie w Polsce jest o wiele prostsze niż w Niemczech. Że mamy kadry o wiele lepsze, takie właśnie już wykształcone od roku 90 do teraz, niż w Niemczech. Ale to mówią ekonomiści, a nie marzyciele i ludzie, którzy powtarzają poglądy stereotypowe. Mamy rok 2016, a nie czas, kiedy Raymond pisał o ziemi obiecanej w Łodzi. To są rzeczywistości nieprzystawalne. Konkludując, konkretnie w danych i na temat, bo to nie politycy stanowią o bogactwie danego regionu, tylko przedsiębiorcy. Tych przedsiębiorców, jadąc w te czy we w te po województwie śląskim, widać z okien samochodu. Jeżeli ten region przeszedł w warunkach dużo trudniejszych niż Zagłębie Rury okres transformacji i jednak tutaj błyskawicznie Górnoślązacy zorganizowali się, pracują i jest jak jest, nie mówię, że jest dobrze, to wynika to z pewnych bardzo prostych danych. Ja nie chcę dyskutować teraz o moich poglądach, moja prośba jest prosta. Zaproście wreszcie kurde fachowców. Dlaczego oni nie przyszli na moje zaproszenie? Bo oni pracują na te pieniądze i prosili tylko, żebyście Państwo tymi gadkami nie tworzyli wrażenia w całej Polsce, że jesteśmy mitomanami. Ja najpierw może chcę podziękować Panu Andrzejowi Roczniakowi, który zaprosił mnie i z bardzo wielką chęcią przyszedłem tutaj, dlatego że jestem entuzjastą każdej inicjatywy, która nosi w sobie dyskusję na temat odrodzenia naszej ojczyzny, prawda? Czy jak tutaj nazwano dzisiaj tą dyskusję, która jest, że tak powiem, nie obrazuje się akurat w tym temacie, Śląsk ziemia obiecana. I dosyć Państwo idziecie w stronę ekonomii, ja się na tym nie znam. Powiem tylko, że taka dyskusja tutaj może na końcu będzie jakaś taka refleksja ogólna. Na razie widać, że myślimy, powiedzmy, Górny Śląsk, a mówimy absolutnie o tematach, które nas w ogóle nie łączą. Wczoraj odbyło się posiedzenie Rady Górnośląskiej i tematem obrad tej Rady była edukacja regionalna. W tle tutaj tego tematu wczorajszego była pewna idea, która była troszeczkę, że tak powiem, na innej płaszczyźnie, tak jak Państwo się zaczęli od Brexitu i od sytuacji europejskiej, to ja myślę, że mamy w tej chwili w kraju jedną ważną rzecz, którą należałoby zdefiniować. To znaczy, ja to nazywam zmianą definicji racji stanu.
Ta racja stanu w tej chwili prezentowana jest przez zespół doradców pana Kaczyńskiego, do którego na pewno należy pan Pospieszalski i były dyrektor Rady Katowice, pan Wojciech Poczachowski, który zresztą zaprezentował tutaj swoją ideę. Na czym on wyraz polega, idea, powiedzmy, jeżeli chodzi o Górny Śląsk, Polska i Górny Śląsk. Otóż ta nowa filozofia polityczna, która, że tak powiem, wejdzie do nas niedługo do mieszkań, polega na tym, że uważa się w tej chwili, że powstania śląskie to było zwycięstwo polskiej myśli politycznej. Prawda, już nie mówi się o tym, że Ślązacy tutaj się rzucili we broń, że tęsknili za Polską i tak dalej. Mówi się o tym, stawia się w tej chwili tezę bardzo mocno, że to polska myśl polityczna zdobyła dla Polski Śląsk. Jest to oczywiście dla nas taka ciekawa rzecz do przemyślenia, prawda? Bo z jednej strony patrzy się na powstańców śląskich jak na tych żołnierzy wyklętych, prawda? To już to byli pierwsi powstańcy, a z drugiej strony będzie tutaj, no, że tak powiem, tym promieniować, że będziemy musieli zmienić sami swoją własną politykę. Znaczy politykę, swoje własne zachowanie. Pan mówił o inwestycjach niemieckich i chciałbym się krótko ustosunkować do tego, i że Niemcy tutaj tam gdzieś w Łodzi, prawda, za premiera SLD, ale proszę Państwa, w Niemczech o Śląsku to się już właściwie zapomniało. Znaczenie Górnego Śląska dla Niemców jest marginesowe. Wszystkie organizacje śląskie w Niemczech podupadają niesamowicie. Ostatni zjazd Ślązaków w Hanower, to co roku, ja pamiętam, 10 lat temu to było około 50-60 tysięcy ludzi. Ostatnio, proszę Państwa, było 300 osób. To był zjazd Ślązaków. Górnoślązaków jeszcze mniej. Czyli my dla Niemiec nie znaczymy w zasadzie nic. Mogę? I teraz różnica zdań. Ponieważ ostatnie dwie podróże studyjne IHK, Niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej, nie prowadziły do Łodzi, Krakowa czy do Warszawy, tylko do Katowic. I tutaj jest przewidywana kolejna. Po to, żeby się spotykać z tutejszymi przedsiębiorcami. Proszę sprawdzić na stronie AHK. Dobrze, dobrze, moja teza jest taka, że Górny Śląsk w myśli politycznej niemieckiej po prostu ginie i znajduje się w Polsce. To nie ma jakiegoś takiego, prawda, spojrzenia niemieckiego, że to jest jakaś specjalna ziemia obiecana, czy w ogóle jakiś specyficzny region. Nie, to jest Polska i w związku z tym, że tutaj na Śląsku akurat Katowice są taką stolicą, powiedzmy, inicjatyw, no to należałoby ewentualnie w tych Katowicach, ale nie ma to nic wspólnego z sentymentem. Jeszcze tylko jedno słowo, więc na temat tej edukacji, żeśmy wczoraj dosyć mówili. Ja przepraszam, Panie Andrzeju, bo to jest temat kontrowersyjny, prawda? Rada Górnośląska i tutaj ewentualnie to... Nie, no to dobrze. No w każdym razie, proszę Państwa, jak wygląda w tej chwili sprawa, króciutko, sprawa tej edukacji regionalnej. Otóż tą sprawą zajmują się głównie przedstawiciele Związku Górnośląskiego. I w zasadzie filozofia budowy że tak powiem, tej edukacji opiera się na takiej tezie pani profesor Pańczyk, nie jest profesor, tylko senator, i pana Plury. To jest absolutnie polska filozofia działania, prawda? Czyli będziemy edukować Ślązaków tutaj w długu. W zasadzie niewiele zmieniamy, jeżeli chodzi o pedagogikę, o edukację do tej pory. Starałem się też w czasie wczorajszej dyskusji zwrócić uwagę na skąpość materiałów dotyczących, że tak powiem, podstaw
podstaw wiedzy o Śląsku. Zwracając głównie uwagę na to, że literatura o Śląsku, szczególnie historyczna, mieści się przede wszystkim w książkach niemieckich. Około 85% wiedzy o Śląsku, o Górnym Śląsku to są dzieła niemieckie. Natomiast jeżeli mówimy o edukacji górnośląskiej, to powinniśmy tutaj zwrócić uwagę na to, że brakuje tej nogi niemieckiej. Przepraszam, dosyć nieskładnie, ale jestem dzisiaj bardzo zmęczony. Proszę. Ja jestem pierwszy raz na tym spotkaniu. Moje nazwisko Henryk Klimek i Z tych klinków. z tych dużych klinków, bo klinków jest bardzo dużo, zarówno w Czechach, zarówno w Niemczech. Od profesora Klinka i wie pani, z panem profesorem żeśmy doszli, że tam jakichś przodków mamy wspólnych, ale w trzecim pokoleniu czy tak dalej. Ale od tego nie chciałem zaczynać, no chciałem po prostu wytłumaczyć się, dlaczego jestem zainspirowany do wypowiedzi. Przede wszystkim zainspirowała mnie pana wypowiedź o normalnej gospodarce, o normalnym kraju i tak dalej. A poza tym zainspirowała mnie ta wypowiedź pana, który bardzo chwali gospodarowanie i zarządzanie w Gliwicach i w Katowicach. Tego nie powiedziałem, tylko powiedziałem, że mówić było o liczbach i o danych, no dobrze, a nie o poglądach. Ale nie o poglądach, mnie to zainspirowało, bo naprawdę trzeba docenić te dwa miasta, bo te wyniki ich widać, ale co chciałem powiedzieć, żeby nie rozwlekać się, bo temat jest tematem rzeką. I ja chciałem ten temat normalnego kraju, normalnego gospodarowania rozszerzyć tylko o takie 4 normalności. Jak normalność gospodarowania i na ten temat chciałem się wypowiedzieć. Drugie, normalność zarządzania, normalność nauki i normalność historii. Te 4 rzeczy chciałem po prostu tu poruszyć i chciałem zachęcić do merytoryki, do zbudowania merytorycznego tego postępowania, przez to, żeby na samym początku proponowałbym zbudować jakąś listę celów, do których się będzie zmierzało. Także na wstępie to o tym gospodarowaniu chciałem powiedzieć, jakie my mamy gospodarowanie globalnie na tym Śląsku. No, to gospodarowanie zaczynają różne rządy, tak jak tu w ostatnich 6 latach co najmniej słyszę, odbudowaniu programów do Śląska i tak dalej, w końcu do niczego nie dochodzi. Bo takie są realia tego, co się obserwuje. I to gospodarowanie, jak mi się wydaje, jak wszystko, to trzeba zaczynać od tego, co jest najważniejsze, od zdefiniowania tych zasobów, które mamy na Śląsku. Te zasoby to wszyscy znamy, bo tu już wszyscy się na tego wypowiadali, a to są ludzie, to są niewątpliwie nieruchomości i ten potencjał, który istnieje. Jak wygląda to gospodarowanie w kraju? Finanse są też ważnym czynnikiem gospodarowania. Bo to już tak w tej chronologii troszeczkę się zagmatwuje, ale teraz to. Jak wygląda finansowanie w kraju i jak wygląda finansowanie gospodarki na Śląsku? No kraj przez ostatnie, od 40, bo to mamy 2 etapy na Śląsku Górnym. Zaczyna się zmiana od tam powstania państwowości polskiej na Śląsku, tam po I wojnie światowej, tam nie będziemy definiować konkretnych dat, bo to w tym momencie nie jest najważniejsze.
ale od tego 18 do 20 roku to gospodarowanie cechuje się tą cechą, że też nie było najlepsze. Najlepiej to zdefiniował metropolita nasz na spotkaniu w Piekarach, ponieważ zdefiniował to gospodarowanie słowami Korfantego. I powiedział, no, że po 10 latach Korfanty tam ogłaszając tam jakąś wypowiedź w 32 czy 33 roku powiedział, że Ślązacy po 10 latach no, są niezadowoleni, bo nie tego się spodziewali po tych 10 latach gospodarowania Polski na Śląsku. Na pewno metropolita powiedziałby dużo więcej, ale mu nie wypadało. A my Ślązacy na te szczegóły nie zwracamy uwagi, bo też wszyscy optymistycznie chcemy dążyć do tego, żeby było lepiej. Potem od 1945 roku mieliśmy tu do czynienia z gospodarką typowo rabunkową. Wydobywano rocznie miliony ton węgla, a nic do Śląska nie robiono. Nic do Śląska nie zrobiono, co by zachowało. Tak. No to więc Proszę, skończę. bez Dobrze? demagogii, bo to się Czyli nagrywa. ta cała gospodarka, najważniejsza rzecz finanse. W 22 roku Sejm Śląski otrzymał tą autonomię, a finansowanie na Śląsku opierało się o to, że w Śląsku pozostawiano mały procent określoną procedurą wyliczony wypracowanego zysku na Śląsku. I Śląsk miał w miarę tam pieniądze. Znowu demagogia. To nie jest demagogia, bo to są fakty. Większość pieniędzy zostawała na Śląsku, a do centrali szła tylko mała kwota, którą centrala mogła zachować. I to był, jak chciała. to było modelowe rozwiązanie wręcz. Dobrze. Ja może się wtrącę, bo to roztrząsanie historii Ale ja niczego teraz- nie doprowadzi nas do... Ale ja chcę teraz właśnie, no. nawiązać do podstawy. Dobrze. Dobra, to jest mało ważne, bo to jest i tak historia. Teraz od 1945 roku no, ta gospodarka jak wyglądała, to wiemy, wydobywano ino węgiel na zawał i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj mamy gospodarkę finansową w kraju, że nikt dokładnie nie wytłumaczy, z czego to, co dzieli Warszawa, się tworzy. A normalność polega na tym, że pracuje człowiek wypracowuje wartość dodaną, rodzina ma jakieś środki, dalej gmina odprowadza od tego, co wypracowuje do wyższego organu i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób można by jednoznacznie definiować, kto co wyprowadził i włożył do tego. Więc tak wygląda ta normalność. Czy ta normalność jest rzeczywiście w tym kraju, to chciałem ino poddać pod znak zapytania. I tą gospodarkę już chciałem skończyć. Druga rzecz to jest, tak jak powiedziałem, zarządzanie. Dobra, o historii. Dobrze, o historii chciałem jedynie wspomnieć. Że normalnie... Chciałem jeszcze jedno powiedzieć o historii. Będą dyskusje jeszcze na temat autonomii przedwojennej. Jaką mamy historię na Śląsku? Tutaj się pani zgłaszała wcześniej i potem pan. To Mirek. Krótko, żeby nie przedłużać. Kinga Nowak. Prowadzę grupę na Facebooku Górniczy i Górnicy oraz stronę Oddaj Głos dla Władimira Putina. Jednocześnie chciałabym zaznaczyć, że ze Śląska nie jestem. Jestem z Małopolski. Zainteresowałam, nie jestem nawet górniczką, zainteresowałam się górnictwem, po czym zainteresowałam się również Rosją. W tym momencie spostrzegam tak.
Autonomia Śląska powinna również przekazać, zachęcić innych ludzi, nie tylko, bo wy siedzicie przykładowo, 100 ludzi jest, wam mogą w tym momencie wybywać. Powinniście również przyciągać takie osoby jak ja, czyli które się na przykład nie znają, żeby im jednak przekazać swoją tradycję, swój język i w tym momencie może od nich się po prostu odrodzi, tak jakby sentyment do tego. W tym momencie może zainwestują na Śląsku, może bardziej wejdą w to wszystko, tak jak ja weszłam. Bo mówię, dla mnie autonomia śląska to był... Nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. W tym momencie mówię o górnictwie. Pan tutaj powiedział, żeby wysprzedać majątki Niemcom, bo dobrze inwestują. Chwila, moment. Już kopalnie Niemcy po prostu wykupili tak górnikom, poupadały, że niby wzięli, za parę groszy to puścili, w wyniku czego niby odrodziły, pokazali, o jacy my jesteśmy fajni. Może to być takie na rok, dwa. A później co się z tymi górnikami stało? Którą kopalnię kupili, proszę powiedzieć? Proszę? Którą kopalnię kupili Niemcy? Wie pan co, bardzo dużo kopalni. Wystarczy jedna nazwa, pani powie, przynajmniej jedną. Jest kupiona, mam na piesie, zaraz panu powiem. Kupili Niemcy kopalnię. Kupili, ale już... Ale nie uprawiajmy demagogii, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. My patrzmy do przodu, nie patrzmy na to, co... Chcę właśnie powiedzieć o tym, że w tym momencie nie możecie oddawać swojego majątku wy Ślązacy, tylko wszystko powinniście tak zrobić, żeby wziąć po prostu ludzi, którzy są tak by zachęcić, żeby przyszli, ale nie, żeby wam kupili, tylko żebyście wy ten węgiel, tak przykładowo jest oddawany na hałdę. Dlaczego węgiel leży na hałdzie, a w tym czasie sprowadzają węgiel? Bo jest opodatkowany. Bo jest zerowany. No. Chwila, moment, ale dlaczego mamy tyle, 37 podatków mamy na węgiel? Dlaczego? Wziąć, skrócić te podatki, w tym momencie by się opłacało. Bo to nie ekonomiści ustawiają gospodarkę, tylko politycy. I tutaj pan mówi tak, zaproście ekonomistów. Możemy zaprosić, ale to nic nie da. Jeszcze tylko jedno autonomię. Jeżeli państwo piszecie w wyszukarce ruch autonomii Małopolski Zachodniej, to taki ruch tam istnieje. Jeżeli państwo piszecie ruch autonomii Wielkopolski, to taki ruch istnieje. Tych ruchów naliczyłem na Facebooku 20. Tak, ale one są, tamte są nieżywe. Może zaprosić tych ludzi tam na Facebooku aktywnych na jedno spotkanie. Można. Głos oddaję. Bardzo dobry pomysł. Oddaję głos. Nie tylko Mirosław Korbasiewicz. Ja jestem byłym górnikiem z kopalni Wujek, walczyłem tam na kopalni i chciałbym coś na temat górnictwa, bo ja się dziwię, że tu wszyscy mówią, piękne sprawy, a nikt nie mówi o górnictwie. Ludzie, gdzie my to żyjemy? Ja wam powiem jedną rzecz. Dobrze, jeżeli pan pozwoli. Współpracuję teraz z profesorem Wrzesińskim. To jest człowiek, który wymyślił metodę spalania węgla metodą atomową, czyli bezemisyjną. Ten węgiel praktycznie idzie do atmosfery całkowicie bezemisyjnie. To jest u mnie na Facebooku Mirosław Korbasiewicz z profesorem Wrzesińskim, współpracuję już długo. O co mi chodzi? Proszę Państwa, węgiel na dzień dzisiejszy jest najtańszym nośnikiem energii, jaki istnieje na świecie. Nie ma też czegoś. My się zastanawiamy, czy robić na przykład, nie wiem, wiatraki, czy robić jakieś tam solary, a tutaj ten węgiel jest najtańszy. Proszę Państwa, to co tu Pani powiedziała, się z tym zgodzę, węgiel jest opodatkowany 36 czy 7, to jest po prostu na skalę światową fenomen, bo takiego czegoś nie ma nigdzie. I nie wiem dlaczego my jako tą krainę miodem i mlekiem płynącą, co my byśmy chcieli, żeby to uzyskać, dlaczego my nie mówimy o tym, jak zrobić, żeby było dobrze, ale konkretnie, czyli na przykład stańmy jako Ślązacy, jako ludzie, którzy kochają Śląsk za tym węglem. Spróbujmy coś zrobić, żeby ten węgiel był po prostu dla nas
Najtańszym nośnikiem energii. No, nikt na Śląsku się nie zainteresował metodą na przykład profesora Wrzesińskiego. Ja nie mówię, że ta metoda jest najlepsza, bo takich metod współpracowania z profesorami z różnych uniwersytetów jest dużo. To nie jest jakieś coś całkowicie nowego, ale nikt się tym nie interesuje. Byłem na spotkaniu teraz w związkach zawodowych, gdzie spotkanie robił pan Kolosz. Był tam właśnie zaproszony mniej więcej między innymi z mojej inicjatywy właśnie profesor Wrzesiński. Swoją metodę tam przedstawił. I proszę Państwa, gdybyście Państwo zechcieli się pochylić nad tą metodą i wbić profesor Zbigniew Wrzesiński, to może byście jakoś na to inaczej zaczęli spoglądać. Bo ja widzę tutaj nastawienie w stosunku do węgla, że tu praktycznie my się tego węgla wręcz wstydzimy. Tutaj jak ten węgiel ktoś mówi, tu nikt o węglu, tu tylko biznes, interesy i sprowadzać obcy kapitał, a Niemcy autentycznie kupują złoża kopalni. Czyli po prostu... Przede wszystkim za co kupują? Ale proszę pana, czyli po prostu jest coś nie tak. Co ja zauważyłem? Zauważyłem to, że w ogóle od jak była Hossa 2011 rok nie zostało w górnictwie zainwestowane nic. Powinniśmy, są kobiety, bym tu powiedział brutalnie, wziąć za cządra tych wszystkich związkowców i ich wziąć no po prostu, nie wiem, może chcę tutaj, nie zrobili nic. Dochód był olbrzymi z węgla. Gdzie te pieniądze są? Dlaczego teraz ten Ślązak zawsze się czuć taki pokrzywdzony, że węgiel już nic nie warty, że tutaj do nas Polska dopłaca? Kiedy do nas Polska dopłacała? W jakim czasie do nas dopłacała? Całe życie myśmy Śląsk utrzymywał Polskę. Puenta. Teraz druga sprawa. Puenta jest taka, jeżeli chodzi o na przykład, no powiedzmy skrótem myślowym, może nawet Raś. Raś dużo zrobił dobrego dla Polski, ale dużo też mojego zdania spieprzy. Bo na przykład to, co tutaj ktoś mówił, jeżeli my chcemy autonomię, jeżeli my chcemy zrobić coś na wzór własny, to myśmy powinni wszystkie regiony do tego przekonać. Dosłownie wszystkie, a nie my Ślązoki taki wał dostaniemy, nie dostaniemy nic, jak będziemy w ten sposób podchodzić do tego. Myśmy powinni mieć w każdym województwie swojego człowieka, który jakoś się z nami łączy i też chce do tego samego, co my. Bo jedno jest pewne, że to, co Państwo mówili, tutaj widziałem, że głosy są wszystkie takie same. Jeżeli jest gospodarka rozdzielona na każde województwa, jest to zdrowa gospodarka. Jest to w miarę jeszcze do utrzymania, w miarę do wglądu, w miarę do tego, że możemy to w miarę jeszcze ogarnąć. No ale jeżeli my mamy gospodarkę w Warszawie, to jak my to chcemy ogarnąć? W jaki sposób? I myśmy powinni się nad tymi działaniami zastanowić. Po pierwsze, jak zrobić, żeby węgiel był dochodowy? Po drugie, jak zrobić, żeby Śląsk swoją godność zaczął otrzymywać, bo na razie póki co jeżdżę po Polsce bardzo dużo i o Śląsku się bardzo źle mówi, poczynając od tego, ile to górnicy zarobią, a po czwarte to, co mówił kolega, my musimy mieć jeden wspólny cel, dobro Śląska. Jeżeli tego nie zrobimy i się nad tym nie zastanowimy, nie zrobimy nic. Dziękuję. A to musi uczynić klasa polityczna. Po prostu macie serce, które zabijacie, a to serce to jest górnictwo. Jeszcze tylko na koniec chciałem powiedzieć jedno, przepraszam najmocniej. Ale jeszcze sekundkę, no jedno zdanie. Że nie po to te chłopcy z kopalni Wujek walczyli, żeby teraz takie dziadostwo było. Nie po to. I myślę, że nad tym się też zastanowicie. Chwileczkę, bo może posłuchacie. Jedno skromne zdanie. Jak już ułożymy tą całą gospodarkę i tą politykę, tak żeby w miarę wszystkim pasowało, co nie wierzę, że tak się stanie, to pomyślmy o tym, o naszym życiu tutaj. Jak będą kształciły się nasze dzieci, żeby właśnie dobre zdanie o nas mieli w innych częściach kraju. Żeby nie mówili o górnikach, bo to są stereotypy. Oczywiście. Tak, ile ci górnicy zarabiają. Ale oczywiście. Na Śląsku nie mieszkają tylko sami górnicy. No ile tu jest górników? Ale po drugie górnicy zarabiają tyle, ile się mówi. Nie? To jest druga sprawa. To zarabiają dwa razy więcej. Chodzi o to, żeby zależało nam, żeby jak najwięcej zarabiali. O to chodzi. Wszyscy. A górnikowi niech zależy, żeby ktoś inny dużo zarabiał. Natomiast wydaje mi się, że też ważną sprawą jest kształcenie. Ja jestem pracownikiem kultury i moja robota to jest przekładanie papierków z biurka na biurko. Tak mnie
pracownicy administracyjni, w zasadzie nic nie produkuje, co dla wspólnego dobra coś dobrego by wniosło, ale myślę, że jednak kształcąc ludzi tu na Śląsku, ucząc ich regionalizmu, ucząc ich historii, ucząc ich o dziadkach, pradziadkach, bo nie możemy zapominać o historii, która nas kształtuje jako ludzi, że pokazujemy się w kraju jako niedouki, musimy walczyć o siebie, musimy być lokalnymi patriotami. Jest to bardzo ważne. Jak u podstaw tych dzieci w tej chwili nie nauczymy, jak powinno wyglądać to życie, to normalne, w cudzysłowie, prawda, to nic z nas nie będzie. To możecie sobie gadać o gospodarkach światowych, a my będziemy dalej na dnie. To nie jest tak. To znaczy, moment, Jedno takie krótkie zdanie wtrącę. ale to wszyscy chcą po jednym krótkim. Nie, ale tutaj pan jeszcze nic nie mówił, także... Tomasz Krzemiński, jestem przedsiębiorcą, zatrudniam na chwilę obecną około 100 osób tutaj w rejonie Śląska i być może moja wypowiedź będzie nietypowa jak dla przedsiębiorcy. Uważam, że takim głównym błędem w ogólnej polskiej polityce jest wyautowanie totalne lewicy. Wszystkie demokracje zaawansowane mają partie prawicowe i lewicowe. My żeśmy tak poszli w tym kierunku, żeśmy mieli PiS i PO. Obie partie prawicowe, PiS poszedł bardziej w tą lewicę, ale bardzo brunatną lewicę. Natomiast zdrowa lewica powoduje to, że następuje jakieś takie równowaga pomiędzy przedsiębiorcą a pracownikiem. To znaczy gospodarcza lewica jest w PiS-ie, natomiast ta moralna, ta społeczna to jest w Platformie. Ta lewica jest dobrze podzielona. Lewica jest wierząca i niewierząca i tylko to. Nie, pan jeszcze nie skończył. To znaczy, no tutaj właśnie to moje zdanie jest takie, że dobrze opłacony pracownik tworzy nowe miejsca pracy. Takie zejście czy cięcie socjalne powoduje degradację regionu. Z mojej perspektywy, na przykład jak ja obciął ludziom tylko o 100 zł, to ja mam 10 000 złotych miesięcznie więcej. No a co z tego? Mnie na przykład wystarcza, jak zarobię to, co zarobię i więcej nie potrzebuję, bo ja być może jestem w tej chwili stary, ile samochodów miałem potąd, wystarcza mi stare auto. Natomiast w regionie jest potrzebny bogaty, normalny, szary obywatel, którego stać na to, żeby pójść do knajpy na piwo. No i właśnie pytanie, dokładnie, tego nam brakuje. Tego nam brakuje. Poszliśmy w taki czarny scenariusz tego kapitalizmu, gdzie ale to nie my. To, że lewicy nie ma, to zarządziły komuchy z partii Razem. Ale, czyli komuniści z partii Razem wypchnęli lewicę z Sejmu, także to nie nasza sprawa. Który był ikoną lewicy, no to też do mnie ten Miller nie przemawia, czyli tej lewicy praktycznie nie ma w ogóle. Ale Miller jest jedynym takim, rozgarniętym. No, powinniśmy właśnie pójść w tym kierunku, żeby tworzyć te takie miejsca pracy, które tworzą się tutaj na dole. Mamy taką sytuację, chciałbym zwrócić uwagę, że przykładowo ja jadę na tankstella, nie? Kupuję benzynę, którą po prostu ze 100 zł, no to ile? Ponad 50 zł może maksimum kosztuje, reszta są podatki. No to 20, no to a ile z tych podatków zostaje tu? Czyli ja automatycznie wszystko ładuję w Warszawa. A Warszawa oczywiście potrzebuje 20-30 muzeum potrzebuje, czy jakiś instytut po prostu naukowy tworzy się w Warszawie, a więc na to musi to być. Ja, bo powiedział, wszystko ładuje Warszawa, no. Ale w każdym bądź razie po prostu, bo tak, hasło autonomia ciągle wszystkim przeszkadza. No to powiedzmy po prostu wprost, zostawcie pieniądze nasze u nas, a nie, że koncesja za tankstella po prostu Warszawa nadaje, bo inaczej nie można wybudować. No miasto już może sobie wziąć po prostu podatek gruntowy. Chyba że po prostu zdążył kupić, to tam już nie ma tego tylko od nieruchomości. A więc po prostu zbyt dużo wszystkich środków idzie po prostu do centrali, do wspólnego dzielenia i potem jest po prostu za dużo znajomości i ta cała mentalność po prostu, która funkcjonuje. Ona również u nas funkcjonuje, bo weźcie sobie chociażby taką sytuację, jaką mamy przykładowo Opera Śląska. Jest dyrektor, kilkadziesiąt lat funkcjonuje.
I nagle zmienia się, bo przychodzi inwestycja, będą tam jakieś remonty. I nagle się robi po prostu zmianę dyrektora, bo stary dyrektor by po prostu zaklepywał, bo tam nie trzeba przetargu ogłaszać, zaklepywałby po prostu wykonawców. Nie, zmienia się po prostu dyrektora, zastępca zostaje teraz dyrektorem, bo prawdopodobnie po prostu jest łatwiejszy do regulowania, do korygowania po prostu z zewnątrz, że po prostu tu nasi kumple po prostu wejdą. A jak wchodzą kumple, to zawsze to jest drożej. Czyli po prostu to jest taka korupcja. Nie ma na to dowodów, ale to się u nas na naszych oczach. Na oczach dzieje. I to nie jest potępiane nawet. No po prostu ludzie już mają wszystkiego po prostu w nosie. A takich po prostu rzeczy jest po prostu bardzo dużo. Ta Cichos na przykład, która miała być wicekonsulem po prostu w Manchesterze. No po prostu dziewczyna z doktoratem obroniła doktorat z prawa, nie zostaje z powodu tego weryfikacja narodowościowa. Lubiła po prostu raś i dlatego nie została. No. I takich sytuacji mamy po prostu bardzo, bardzo dużo. No. Dziennikarka, która po prostu jest pod autorytetem ludzi od szmat wyzywa, nie? Po prostu chociażby. Albo na przykład inna dziennikarka to sobie wymyśliła kiedyś, że religia po prostu, syn religii, w czasie wyborów to wymyślam, zaznaczam. Wymyśla sobie, że syn religii tu będzie jakieś specjalne po prostu działania robić po prostu na terenie Śląska. No po to ona to zrobiła, żeby jemu głosów naciągnąć. Na szczęście syn religii się nie dostał po prostu do Senatu. Ale te oszustwo, kłamstwo, po prostu to naciąganie bez przerwy, ono funkcjonuje. Jeśli my po prostu z tym nie będziemy walczyć, z tym takim złym zasadniczym, który u nas już jest. Przecież ludzie kiedyś po prostu z lebiody zupę gotowali, żeby przeżyć, a teraz trzeba iść ukraść po prostu. Zakombinować po prostu, bo uczciwy człowiek stał się po prostu no, taki niewygodny po prostu, no idź na bok ze społeczeństwa. Z jednej strony prowadzimy pensjonat na dworze. Dobra, ale ja się rozgadałem za dużo, teraz Adam i na krótko Pana. Ale ja teraz miałem obiecany głos, więc jeszcze może... Ale nie wykluczamy ze sprawy, bo po pierwsze organem prowadzącym opory jest Urząd Marszałkowski w Katowicach, a nie Warszawa. To jest raz. Najlepszą kopalnią w Polsce jest kopalnia w Lubelskim, kopalnia w Bogdankach. A co do nauczania regionalnego, to można mu zrobić tylko jedną krzywdę. Wprowadzić je do szkół. Bo wprowadzenie jakiegokolwiek przedmiotu do szkół powoduje degradację, I to powieści pod tytułem Synek ojciec naucza kochać Śląsk w szkole, to zewsadźcie między bajki, bo to jest najgorsze, co można temu zrobić. Cokolwiek w obecnej szkole wprowadzić do tej szkoły, kończy się jak z nauczaniem religii. Ja może się odniosę do Pana. Ale sprawy pod moim nazwiskiem, teksty, które piszę na ten temat, one się wszędzie, w całej Polsce ukazały, poza elitą zarządzającą tym województwem. Czy to wojewódzki urząd, czy marszałkowski, czy Rada Górnośląska, bo im się nie podoba to, że wreszcie mają się zająć rządzeniem fachowcy, a nie absolwenci nauk politycznych z dawnych lat. Dobrze, teraz Adam. Więc ja może się tutaj jeszcze odniosę do paru wypowiedzi tutaj poprzednich. Czy historyk sztuki to było skierowane personalnie do jednego pana? Nie, ja go bardzo lubię, bo znam od bajka. Więc sytuacja jest taka. Ale narządzenie się nie zna. Chociażby odniosę się może najpierw do wypowiedzi tutaj takich niemalże chwalebnych lewicy. No ja akurat jestem bardziej z drugiej strony, na prawej stronie sceny, więc powiem tak, to lewica wprowadziła właśnie w głównej mierze ten cały uciążliwy system podatkowy pod pozorem ustawy Wilczka. Pod pozorem próby sprawiedliwej redystrybucji dóbr. Okazało się, że ta sprawiedliwa redystrybucja dóbr nabija kieszenie tylko nielicznym, mającym dostęp do tej kasy. I to jest kapitalizm. No, to nie jest kapitalizm. To nie jest kapitalizm. Kolejna, więc tyle tutaj chciałem Natomiast jeszcze jedną bardzo ważną rzecz chciałem powiedzieć, żeby tutaj wspominano o tej edukacji regionalnej, o tym poczuciu śląskości i tak dalej. Wydaje mi się, że niezależnie od opcji politycznych działacze śląscy powinni dbać bardziej o sprawy regionu, a tym samym opowiadać się w różnych partiach politycznych, ja nie mówię tylko o mojej partii Korwin, ale w różnych,
powinni się opowiadać za tym, co dla Śląska korzystne. A więc przede wszystkim wydaje mi się, że powinni lansować w każdym środowisku politycznym właśnie tą potrzebę decentralizacji, tą potrzebę autonomii regionów, nie tylko śląskiego. Prawda? Właśnie, nie tylko śląskiego. Więc miejmy odwagę po prostu. Ja na przykład w swoim środowisku jestem różnie odbierany z tymi sprawami śląskimi, prawda? W partii Korwin to tak jestem kojarzony z Rasiem i tak wygląda. Ale tak jak mówię, chciałbym, żeby koledzy w różnych, czy to nawet w PiS-ie, prawda, który jest generalnie nastawiony tak centralistycznie, niech i tam często ludzie, którzy opuszczają PiS na przykład, nagle czytamy ich publikacje, okazuje się, że oni myślą po śląsku, prawda? Że w czasie jak działali powiedzmy w PiS-ie, czy w Platformie, no to nie mieli jakby tej odwagi postawić sobie tych spraw śląskich w swoim gremium politycznym. Więc tutaj do tego bym też zachęcał. Czołowi regionaliści są w tej chwili czołowymi politykami PiS. No i niestety nic na to nie wskazuje, że PiS chociaż o jotę zdecentralizuje kraj. Nic na to nie wskazuje, więc warto by tutaj też stąd akcentuję właśnie tą potrzebę myślenia regionalnego w ogólnopolskich partiach politycznych. Ja zauważam wśród kolegów partyjnych z mojej partii chociażby, że myślą w pewien sposób regionalnie. Tylko ten głos śląski czasami jest jakoś dziwnie. Nie zawsze go słychać, nawet tutaj w tych lokalnych czasami strukturach, chociaż w mojej partii akurat to znacznie się nie mam tutaj jakby takiego parcia do centralizmu już z racji programowych, prawda? Ale to jest Rozmawiamy na temat... Ja mówię, tak, na temat mówię, co należy robić, zachęcać. Ale temat jest, co zrobić, żeby tu była Eldorado. No właśnie. Słyszymy, że nie da się, że nie można, że nie będzie. Nie. Moment, panowie! Pan Aleksander Lubina jest bardzo lubiany, nie musi się pokazywać tutaj głosem. A tam to... Czy ja mogę skończyć? To mowa o mnie, no. Tak. Pan może zacząć. Dobrze. 2 minuty powiedziałem. Chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, że nauczyłem się pragmatyzmu, którego tutaj w ogóle nie widzę, którego zobaczyłem u Pana i u Pana Jurka. Bo dyskusje typu my biedni powinniśmy dostać lepiej, bo nas oszukują. Cały czas słyszę, że jacyś gdzieś tam stoją oddziałami zasileni koło tego budynku i oni czekają na to, co my chcemy zrobić, żeby nam akurat przeciw zrobić. A problem jest zupełnie prosty. Jeżeli ktoś mówi, że gospodarka ma stać tylko, bo my jesteśmy super w konkurencji, wygramy, to mówię, konkurencja nas wykończyła. Konkurencja się nas wykończyła. Dalej płynie węgiel odkrywkowo pozyskiwany, przy wolnej konkurencji cenowej nie mamy żadnych szans na jakiekolwiek przetworzenie tego, bo trzeba mieć pierwszy kapitał, pieniądze. Pierwszy przykład, jaki daję, założono spółkę jako nowy koncern. Po prostu zrobiono to, czy politycznie dobrze, czy źle, nie wiem. Ale opłata jest od tego 40 milionów. Co się zrobiło? Wyborcza pierwszy tekst wzięła i puściła na wszystkich, że te Katowice sobie 40 milionów opłaty od czynności cywilnoprawnych wzięły i to kosztem kogoś w domyśle. I już była tekst dookoła, ile ludzie zostali oszukani na te 40 milionów. Nikt nie pomyślał, że gdyby tego koncernu nie było, nie byłoby tej opłaty. Dlatego powiem tylko jedną rzecz. Ja bardzo bym chciał i ja dążę cały czas do tego, żeby była silna autonomia przez silną metropolię zrobioną. Metropolia to pieniądze. My będziemy dyskutować, a Urząd po prostu poskupuje długi Świętochłowic, Chorzowa, zrobi normalnie tak, jak powinno być. Jak usłyszy u niego pracownik, że ktoś chce zainwestować w Rudzie Śląskiej, to zaraz człowiek jego jedzie tam i go bierze. I zaraz dostaje preferencje i buduje. I nie pyta się co jak, byle zainwestuje. Jakby ktoś powiedział, że nie ma czasu przyjąć biznesmena, to w urzędzie nie pracuje w Katowicach.
Tak samo podobna polityka jest w Gliwicach, to daje efekty. Są satelitarnie dwie mocne potęgi gospodarcze i można dyskutować. Bo ja powiem tylko tyle, w kopalni Barbara jest węgiel w Chorzowie. Licencje są w drodze i jest pytanie. A pytałem normalnie ludzi, którzy tam mieszkają, w Chorzowie Starym, bo chciałem pozyskać, powiedzmy, jakiś pogląd, ile jest zadowolonych z tego. Muszę wam powiedzieć, byłem załamany, bo ci ludzie, którzy tam mieszkają, wyrobili sobie emerytury albo już mają dzieci, które do Anglii pojechały, nie chcą tej kopalni. I byłem załamany, bo dla mnie węgiel i ta kopalnia jest z węglem, powinna być w ogóle nie zamykana nigdy. Dlatego mówię, my mówimy o czymś w oderwaniu od rzeczywistości społecznej, ekonomicznej, mówiąc, że mała gospodarka i autonomia będzie miała swój budżet, a pieniądze będą drukować w Warszawie i będą decydować, czy ten węgiel będzie kosztował 300 zł, bo drukarnia to zadecyduje. Nie ile koszty wydobycia. Co z tego, że będzie budżet śląski autonomiczny, jeżeli pieniądze Balcerowicz weźmie, wydrukuje w taki sposób, a nie w taki. Dlatego mówię, nie podatki, nie dyskusje tego typu, że zaczynamy konstytucję zmieniać. Trzeba dzisiaj się zastanowić i zrobić wszystko. Mocna metropolia, jednym ciągiem Iziaka, czy z Gorolami Sosnowca, czy nie. Trzeba sobie jasno powiedzieć, bo na razie Sosnowiec ma baseny, a Chorzów ani jednego, a Katowice jeden. A Sosnowiec, Dąbrowa, te tereny pościągały nam cały przemysł ciężki. I my cały czas mówimy, a Mital jakby do wyboru, czy zamknąć sobie Hutę Kościuszko, resztki i przenieść ten wydział do Dąbrowy, to on się nie będzie nos pytał, no to zrobi. Teren na działki podzieli. Więc bardzo proszę, bieda, nędza, ludzie nie mają z czego żyć i dostali za to 500 zł. I co z tych 500 zł zostało faktycznie w budżecie? 5 zł tylko państwo dokłada do pijoków, do meneli, którzy 500 zł przepijają. Pan tak z zasiłkiem rodzinnym ostro nie jedzie, zwłaszcza, że w całym świecie cywilizowanym No oczywiście, są inne formy socjalne. Ja obserwuję cały czas, słucham, to my mówimy, że Pan miał rację odnośnie, żebyśmy się łączyli, prawda, żebyśmy wypracowali jakąś koncepcję, ale widzę cały czas dzielenie. Zazdrościmy Sosnowcowi, że ma 4 baseny. Co my robimy? Tu Pan dobrze powiedział. W innych regionach Polski mówimy, górnicy to źli, chcą szybciej na emeryturę iść, chcą większe pensje itd., itd. Dlaczego tak jest? Z drugiej ze strony, osobiście mieszkam na Beskidziu, prowadzę firmę w Szczyrku. Większość ludzi mówi, o kiedyś jak górnicy przyjechali, przyszła sobota, niedziela, to był interes. Z jednej strony chcą tych górników bogatych, a z drugiej strony mówią, jak on dużo zarobi, to źle. I problem jest w podziale, widzi Pan. Bo musimy całkowicie zlikwidować redystrybucję. Nie pomagajmy górnikowi, ale nie zabierajmy od niego. Ile musimy oprzeć się na liczbach, tak jak ten Pan powiedział. Ile górnicy wpłacają do budżetu państwa, ile dostają w tak zwanych dotacjach. Dotacje tworzą podziały. I jeżeli my oficjalnie mówimy, że my ratujemy kopalnię, to mówimy, no dlaczego ja mam dokładać do kopalni? Ale nikt nie powie, ile ta kopalnia wcześniej zapłaciła. I to jest ten podział. Podział robimy na każdym kroku. Przed chwilą Sosnowiec, bo ma 4 baseny. To jak my jesteśmy z ludźmi z Sosnowca się zjednoczyć i obalić ten właśnie system? No nie jesteśmy. Bo my mówimy, że inni robią podziały, a sami co robimy? Się dzielimy, to samo robimy. Tu każdy ma inne zdanie. Poprzez podatki i system podatkowy ceny towarów i usług są zawyżone około 9 razy. Okradają nas w niemiłosierny sposób poprzez system finansowy. Dobrze tu Pan powiedział. Co należy zrobić? Zabronić drukowania pieniędzy bez pokrycia. O, Ameryka odwrotnie. Kryzys przeżyła, bo Dlatego Niemiec kupi nas, nie wkładając żadnej pracy, a my musimy pracować. Pan kończy, bo przepraszam, nie jestem. No, Andrzej Kozłowski. I tak, ja chciałem powiedzieć, nasza mentalność się musi zmienić. Tu. Bo co z tego, co będziemy czy zazdrościć innym, czy nie. Żeby ważne jest, ile zarobimy i gdzie to wydamy. Bo ten, co zarobi 500 zł i wyda to na polskim sklepie, czy ten, co zarobi 1000 zł i wyda też w polskim sklepie, to wszystko pójdzie na dobro. Ale jeżeli, przypuśćmy, ten, co wyda zagraniczny kapitał, a to już idzie, nieważne ile on będzie zarabiał. To jest jak 500 plus teraz. Przyszło 500 plus i od razu supermarkety mają zysk. No ale tak, a oni... kupienia w Polsce czy
No dobra, Ale to samo jest. ale ile by teraz, jeżeli by poszło to do zwykłych sklepów, a jakby ludzie pomyśleli i poszli na targ, teraz to idzie do hipermarketu kupić. No większość ludzi chodzi do hipermarketu, 90%. No nie jest tak źle, bo ja na przykład wszystko o Jurek Bogacki. A potem będziemy kończyć i... Ja muszę przede wszystkim wesprzeć tu kolegę, dlatego że my nie podjęli tematu górnictwa, ale to mi się wydaje, że to był bardzo oczywisty pretekst, dlatego że siedzimy na węglu. I o to chodzi. Ale poważnie mówiąc to tak, ja sobie nie wyobrażam, że my nagle jako Śląsk, region, bez tego podziału na Sosnowiec, jakby zapomnijmy o tym, bo to nie... Ja jestem przedstawicielem czy prezesem Fundacji Silesia, tak? I to nie ma nic wspólnego z jakimś odcinaniem. Daleki bym był od tego, żeby tu malować jakieś granice, kto coś chce, a kto czegoś nie chce. To się stało trochę poza nami, że Częstochowa i tak dalej. Być może historia jakoś to skoryguje, a my jesteśmy na to za mali. Natomiast na pewno pewnikiem jest to, że jeżeli będziemy ekonomicznie silni, gospodarczo silni, a stoimy na węglu i ten węgiel, ja zawsze mówię o tym, że no musielibyśmy być rzeczywiście pozbawieni rozumu, gdybyśmy szukali energii atomowej, fotowoltaicznych źródeł i czegoś tam, jak my stoimy na węglu i pół Bytomia jest bezrobotnych ludzi, bo gruby są zamknięte. To jest bez sensu, tak? Tym ludziom dajemy robota, oni wykopią węgiel, my ten węgiel sprzedamy, ale nie sprzedamy go jako surowiec. Dla mnie by było interesujące, żeby na Śląsku rozwijały się te technologie, które potraktują ten surowiec jako przetworzone źródło, które możemy sprzedać w postaci energii elektrycznej, ciepła, nie wiem, gazu, ropy, nafty i cokolwiek z tego możemy wyciągnąć, tak? Ale to wtedy stawia nas trochę w innej sytuacji. Mamy zaplecze naukowe, Pani wspominała o tej edukacji. No ona jest oczywiście, edukacja regionalna jest bardzo ważna. Ja wcale nie mówię tego z przekąsem, ale przede wszystkim edukacja naszej młodzieży jest najważniejsza, dlatego że ci inżynierowie, którzy będą zawiadywali kopalniami, hutami, chemią i tą całą gospodarką na Śląsku, spowoduje, że ten region może się stać bogaty. I węgiel miał być filarem, jak to się mówi, tej pierwszej Rzeczpospolitej, potem miał być filarem drugiej, trzeciej, teraz będzie jakaś jeszcze kolejna być może, ale my już za dużo czasu nie mamy, dlatego że my już jesteśmy trochę na bezdechu i że tym górnikom się jeszcze chce, że mamy coraz głębiej te kopalnie i tak dalej, no to jest fakt. Natomiast my nie mamy alternatywy i ja bym nie przeciwstawiał, jestem daleki od tego, żeby przeciwstawiać Śląsk innym regionom, ale inne regiony szukają własnej drogi, a my musimy znaleźć i myśmy właściwie już znaleźli własną drogę. Ta droga, ona już jest wyznaczona i póki tu jeszcze te kopalnie są i tam parę osób o nie walczy, to jest dobry pretekst do tego, żeby wszystkim w Polsce mówić i przekonywać ich, że węgiel to nie musi być kopcący dymek z komina u jakiejś tam omy na wsi, tylko to może być elektrownia CES, która tutaj pracuje na 30% mocy, tylko z tego powodu, że ktoś mówi, przepraszam, no trzeba zrobić no ale przecież ta infrastruktura jest potrzebna, trzeba rury pociągnąć i wtedy 50 lat w Chorzowie będzie cieplutko i czyściutko i w innych rejonach również. Ale my stawiamy na indywidualne paleniska, nie? I potem się dziwimy, że się kopci. No obrzydzamy ten węgiel jak możemy, a alternatywy nie mamy. Więc gdybyśmy zbudowali, i może to jest jakaś też jedna z konkluzji tego dzisiejszego spotkania, gdybyśmy zbudowali silne lobby górnicze, ale takie nowoczesne górnictwo. Uczciwe. Oczywiście, bo ja też pomysłów jest wiele, to są nie zgadzam się też z tym, że ono jest deficytowe, nie zgadzam się, bo gdyby podejmować wszystko, co my, to my są do przodu, oczywiście, że można organizacyjnie to jeszcze zmienić, poprawić i tak dalej, to jest na pewno, to jest fakt, natomiast na tym węglu wiele osób, instytucji, firm się jakby wzbogaciło. Natomiast na pewno jest potrzebna ta edukacja, na pewno jest potrzebne wsparcie, bo pan Lubina poszedł, ale ja się nie zgadzam z tym, co on powiedział do końca,
że tu my już jesteśmy tak kwitnącym miejscem na świecie. Naprawdę to się nie dzieje. Wiecie dlaczego to się jeszcze nie... Znaczy dlaczego my jeszcze funkcjonujemy? Bo mamy taką siłę przeżycia, chęć życia, że oni nie są w stanie jakby zadeptać. Nie? I dlatego my żyjemy. I ci odczekali, bo przecież inwestycje na początku nie były na Śląsku. Nie wiem, czy pamiętacie, kilkanaście lat temu było tak, że wszyscy powiedzieli, a chłopie, w Katowicach, co to by w Katowicach można wybudować? Nic. Wszystko będziemy budować w Warszawie, a potem jak w PKO powstało i Silesia, powstała infrastruktura, powstały jakieś nowoczesne technologie i klimat się zmienił, a poza tym wszyscy zauważyli, że nagle tu jest wielki rynek, no to się okazało, że jednak tu jest też potencjał naukowy, to jednak wszyscy się tutaj do nas zbierają. Ale wsparcie dla takiego sektora jest konieczne i to, że będziemy wspierać instytuty górnicze, politechnikę i tak dalej, że będziemy wspierać górników i to, co oni robią, to nie, będziemy wspierać. Ja myślę, że to jest... To się należy, bo to w normalnej gospodarce powinno następować automatycznie. Jeżeli się wydobywa, jeżeli się likwiduje kopalnie, to musi być proces przygotowany, a nie tak, że i te kopalnie tak są likwidowane, na przykład w rejonie Rury, że jak się likwiduje kopalnie, to w ostatnich 10 lat tak, właściciel myśli, jak tą kopalnię najbardziej, najefektywniej zagospodarować. Jak ludzi zagospodarować. Ja jeszcze tylko jedno zdanie skończę, bo ja myślę, ostatni moment to jest to, że promocja śląska to też jest element, o którym myśmy tutaj nie rozmawiali. Bo promowanie, nie chcę powiedzieć śląskości, nie że tego, że my są najbardziej robotni na świecie, że my to wszystkich tu kryjemy. To niektórych irytuje. Bo to jest irytujące i myślę, że my ten temat sami trochę przegrzali. Bo my, jeżeli my najlepiej robimy, najlepiej ważymy, wszystko robimy najlepiej. I tam i ludzie mają kompleksy trochę. Tak? My możemy to w głębi duszy wiedzieć. My możemy to na dzień dzień stosować, bo tak jest. Nie? Natomiast nie możemy też odbierać innym regionom Polski tego, że oni też mają chęci. Bo gdyby było tak, że górnictwo inwestuje swoje pieniądze na Mazurach i buduje ośrodki wczasowe, że ja nie używam nazwy Podbeskidzie, bo to jest sztuczny twór, także przepraszam Pana najmocniej, my go dummy, że to jest taki nasz Śląsk trochę, tylko tam myśmy też inwestowali, prawda? Myśmy też tam inwestowali i te inwestycje tam podniosły ten region bardzo mocno. Ja pamiętam, jak my jechaliśmy do Ustronia taką drugą bardzo tego, nie? Więc wszyscy, którzy korzystają z bogactwa, budują dobrobyt innych. I ja wcale bym tego nie malował w ten sposób, że oni mają nam zazdrościć. Zazdroszczą nam tylko wtedy, jak my mają tylko do pierwszego, a my mamy KKG i jeszcze coś. Więc promocja Śląska, pokazywanie tego Śląska i jednocześnie budowanie silnego Śląska poprzez to, że my autentycznych liderów tam wprowadzamy do tego Sejmu Śląskiego, którego też nazywam Sejm. Dla mnie jest też uwłaczające, żeby mówić Sejm. Tam też są ludzie, którzy zostali wybrani z mandatu społecznego i też reprezentują określone środowiska. Jest pytanie, jaki mamy na nich wpływ. Mizerny. Ale to jest temat chyba na zupełnie inną dyskusję. Także ja bardzo dziękuję. Romek, i będziemy już kończyć. A tylko parę zdań na szybko. Ziemia obiecana, temat taki, a niestety go nie poruszamy. Ziemia obiecana to coś wyjątkowego. I uważamy, większość tu zebranych uważa, że to jest coś wyjątkowego. Teraz pan Lubinar powiedział, że wracam do mitów. Polska za 100 lat, za 200 nie będzie miała tylu noblistów, ile miał Śląsk. Już nie mówię o klubach sportowych czy o innych. Zobaczyć tu za płotem, Ruch Chorzów. Z takim budżetem w Warszawie byłaby okręgówka. Robią cuda, ja wiem. Tylko że jedna decyzja polityczna, premier mówi, wybudujcie Stadion Gdańsku za pieniądze wszystkich, z całej Polski. Drugi, szef partii Szetyna, budujemy we Wrocławiu. A my się tu bujamy z naszym Stadionem Śląskim, jeszcze będziemy przez 20 lat, oczywiście z pieniędzy tylko naszych podatników, nie wspólnych. Jak? No, bez demagogii. Tak jest, ale nie właśnie mówię. Ale kto spieprzył? Ale kto spieprzył? Przyjechał tutaj ktoś z Polski, spieprzył stadion? Nie, tutejsi ludzie. Tutejsi posłowie, tutejsi radni. Oczywiście. Proszę nie uprawiać demagogii, bo to jest szkodliwe dla ogółu. To nie jest demagogia, bo jeśli ktoś mówi w Warszawie i to mówił premier Tusk, jeszcze raz powiedział, że
Na Śląsku nie ma lotniska, nie ma dróg dojazdowych do Stadionu Śląskiego, dlatego lepsze będzie stadion w Gdańsku czy w innej miejscowości, to mówię demagogię. Ja czy... Jeszcze raz czy zapytam, czy tutaj przyjechali spadochroniarze i spieprzyli wszystko, począwszy od projektu do wykonania? Czy to byli ludzie z zewnątrz, czy byli ludzie tu miejscowi? Proszę odpowiedzieć na to jedno pytanie. Nie mam pojęcia. O! Nie mam pojęcia, kto nadzorował. Nie mam pojęcia. Ale tak, naprawdę ludzie, teraz już kończmy po kolei. Pan Wittmann, ale dwa zdania, nie dłuższe wypowiedzi. Potem pani też, dwa zdania, dobra? No właśnie, nie wiem, Pierwsze pan zdanie. pokazuje na czas, ale pan nie panuje nad to wszystko. Ja też dlatego miał zgodnie z prawem, mojego wystąpienia nie ewentualnie... Nie, to wszystko jest nagrywane. Wszystko jest nagrywane. Wszystko. Nie chce czegoś powiedzieć, Zgodnie, to nie godzi. niech pan nie przeszkadza. Zgodnie z prawem prasowym nie życzę sobie eksponowania mojej osoby w tym programie. To pan zna. Ale teraz No ale to, tutaj proszę opuścić. Ale nie, myśmy to wszystko Ja chcę teraz coś powiedzieć, tak? Można. No ale... Nie, to pan dobrze wie, pan musi znać. Ale pan, No ale... pan dopuszcza już teraz... Ja jestem dzisiaj chory, wie pan, złamano akurat nogę, nie chcę, nie pozwalam. No ale... Zresztą moją osobę pan proszę wykreślić. Natomiast Ale... zostałem zaproszony tutaj, no proszę mi, wie pan prowadzi, to dosyć dziwne to jest. Więc krótko będę rozmawiał. Proszę Państwa, z tego wszystkiego, co Państwo żeście powiedzieli, to są rzeczywiście bardzo ważne sprawy, tak? Niezwykle ważne. Natomiast w tym gronie, to można tylko powiedzieć, że są hasła. Natomiast realnym, że tak powiem, efektem tej dyskusji może być tylko, tego można się złapać, edukacja regionalna, to na pewno mamy do tego w tej chwili bardzo dobry klimat, żeby coś na ten temat powiedzieć. Drugi temat, proszę Państwa, to jest dzisiaj w ogóle nieporuszony, ale króciutko powiem. Otóż dojdzie niedługo, jak wiemy, do rekonstrukcji administracyjnej województw w Polsce, prawda? Powstanie najprawdopodobniej województwo częstochowskie. I na pewno województwo śląskie będzie okrojone o to województwo częstochowskie, również województwo opolskie będzie okrojone o powiat oleski. W związku z tym najprawdopodobniej zlikwidowane zostanie województwo opolskie. Bo nie będzie debatę na tym temat. Nie, ale ja krótko tylko ale debata na ten temat była, panie Wittmann. Można było przyjść, ale już kończę. można było zabrać w tym temacie, bo... Ale jak to przyjść? Można przyjść, u nas można zawsze przyjść. Jest debat i rozmawiam na danym temacie. Dobrze, na pewno już teraz nie przyjdę. Natomiast proszę Państwa, te dwa tematy są, że tak powiem, do ugryzienia. Ja czuję tutaj u Państwa niesamowite taką negatywną energię. Bardzo trudno mi się tej wypowiada. Naprawdę. Jeżeli Państwo, widzi Pan, znów Pan przerywa. Ja po prostu nie mam takiego zwyczaju, żeby być w takim towarzystwie. Natomiast Państwo, że się wybrali tytuł bardzo romantyczny, Ziemia obiecana. Natomiast nieromantycznie w ogóle podchodzicie Państwo do sprawy, bo dotykacie spraw, które są absolutnie, większość tych spraw jest po prostu niemożliwa, żeby w tym gronie cokolwiek poruszyć. Są tylko dwa tematy, które ewentualnie tutaj chciałem przedstawić, że to są dwa tematy, na które możemy coś powiedzieć. Dziękuję bardzo za zaproszenie. A ja może powiem tak. Tutaj na Śląsku działam kopalnie, ale zapomnieliśmy tak samo, że oprócz na Śląsku działają kopalnie poza Śląskiem, czyli na terenach małopolskich i innych, prawda? W tym momencie to jeszcze chodzi o drzewa. Mówi się bardzo dużo o zanieczyszczeniu węglem powietrza. Mówi się, że powietrze jest zatrute, że to. Dlaczego jest zatrute? Ile drzew zostało wyciętych w Krakowie, w Katowicach. Po prostu jest niszczona przyroda, która ma na celu wychwytanie tych wszystkich zanieczyszczeń. Poza tym polityka, gdzie do kopalni? Po prostu to jest jakieś nieporozumienie. Górnictwem przede wszystkim powinni rządzić fachowcy, nie politycy, a
Warszawy za biurka, którzy wielce dyskutują, wielce ustawiają, a nie jest tak i nie ma nawet pojęcia o tym, co tam się znajduje na kopalni, pod kopalnią i jakie są warunki pracy. I w tym momencie na przykład by było dobrym rozwiązaniem takim, żeby w Katowicach powstał jakieś takie miejsce, centrala taka, gdzie wszystko by było rozporządzane, nie w Warszawie, a w Katowicach albo gdzieś na Śląsku. To też nie ma kopii. Takie... No kiedyś było Ministerstwo Ministerstwo, czy coś, ale żeby... A dzisiaj jest minister górnictwa na Śląsku. Górnictwa i No. Ale przede wszystkim powinni po prostu... Proszę Państwa, ja bym chciał podsumować nasze dzisiejsze spotkanie i po prostu tym podsumowaniem mniej więcej skończyć. Śląsk ma starą historię dłuższą jak Rzeczypospolita Polska, bo Rzeczypospolita Polska nie ma nawet połowy tej historii, jaką ma Śląsk. Zresztą historię potwierdzić, bo dopiero od artykułów Henrykowskich możemy mówić o Rzeczypospolitej. Przez Śląsk przeszła nawałnica Lisowczyków, czyli Polaków, którzy wyrżnęli na Górnym Śląsku 70% populacji. Przez Śląsk przetaczały się wojny 30-letnie, które niszczyły ten Śląsk w tej i we w tej. Śląsk się odradzał. Śląsk znów się odrodzi, mimo tych zniszczeń, jakie nastąpiły od 20 roku do dziś. Od XX wieku do dziś. Odrodzi się. Śląsk ma ten potencjał. Ma ten potencjał. Tylko, jak tu kolega Lubina zauważył, trzeba mówić o liczbach. Państwo polskie jest fatalnie zarządzane. A powiem tylko na podstawie badania Adama Smitha na gospodarkę rynkową. Osiągnęliśmy 70% wydajności pracownika w Unii Europejskiej. Tak? Dostajemy płacy 30% średniej Unii Europejskiej. Co się dzieje z tymi 40%? Są zwyczajnie marnotrawione. Aby to marnotrawstwo przestało istnieć, żeby je było widać, nie? To tak jak na filmie, który był kręcony 10 lat temu, a nazywał się To My, Naród Śląski, był kręcony przez polską stację telewizyjną Polsat News, który można zobaczyć w internecie, a jak ktoś nie ma w internecie, to ja mam kopię po prostu na płytce. I można zobaczyć moje poglądy, więc nie będę mówił o moich poglądach. Chciałbym podziękować za to, żeście przyszli, że zapowiedzieliście to, co macie na wątrobie. Zapraszam na następne spotkanie, wyślemy. Zrobimy jakiś inny temat, może bardziej bulwersujący, albo mniej bulwersujący. Może przyjdą zupełnie inni ludzie, ale będziemy to robili, bo trzeba z ludźmi rozmawiać, trzeba wysłuchać ludzi. Tylko mam jeszcze jedną uwagę. Za długo każdy z nas się wypowiada, nawet ja. No to kończymy. I na tym kończę. I następnym razem na pewno zrobimy taki dzwonek, 5 albo 3 minuty. Musi być moderator, prowadzący. Nie, ja mam jedną propozycję, żeby przyznać każdemu w czasie, to jest najlepsze, albo przyznać każdemu 5 minut. I on niech sobie powiedzieć. Albo nie, 10 minut na całe zdrowienia. Oczywiście, żeby nie było tak, że powiem tyle. Inaczej robi kaucja, Dokładnie, tak. Można będzie wybudować. Tak. Że można kupić. Po prostu można sobie To będą musieli być o salach. Tak, będzie. Korzystamy 100 zł za minutę i spokój. Dokładnie, będzie słoik i każdy będzie. Dobra, szanowni zebrani, mam jedno pytanie na koniec. Jedno pytanie. Ilu z Was jest zdecydowanych reprezentować region obojętnie jakich władzach decyzyjnych, czyli w Radzie Miasta, w Sejmiku, w Sejmie, w Senacie, obojętnie gdzie. Ilu obecnych? Mogę jeden wniosek jeszcze rzucić, taki merytoryczny. Wszyscy. No i dziękuję i o to chodziło. To znaczy, Dlaczego nie? ja bym wnioskował, żeby po prostu Ale parytet. krótko jakieś Ale to będzie on to nagrywa, on to wrzuci. Bo to ma być, ja nie wiem, jeszcze jedno, Leon, ja nie wiem, czy myście się dobrze zrozumieli, bo nie rozumiem, znaczy ja nie do końca rozumiałem, dlaczego pan Dietmar był zbulwersowany, bo widział, że kamera od samego początku jest. Ale przepraszam, tu mówiliście panowie. Ale ja się pytałem Państwa. Ja się pytałem tutaj oficjalnie. Że każdy ma uważać na to, co ale mówi, że co? bo będzie rejestrowany. Ale on powiedział, że... I nie ma sprawy. Ale co on powiedział, że co? Ale nie, tylko mnie się wydaje tak, że
Tutaj my nie mamy aspiracji, żeby malować gospodarkę, żeby zarysować jakieś wielkie rzeczy. My pokazujemy w cudzysłowie swoje frustracje dotyczące tego, co na Śląsku się dzieje. I ta debata, różne środowiska się wypowiedziały. Mniej lub bardziej, tak, ale to po to było to spotkanie. Ja takie odniosłem wrażenie. I ja też nie oczekuję jakichś, nie wiem, fajerwerków teraz po tym spotkaniu, tak? Bo my tu trochę od Arnasza do Kajfasza pojechali. Ale to też pokazuje, że te środowiska w jednej sprawie są zgodne. Że na pewno się coś będzie działo. Ja powiem tak, ja pochodzę z Młodego Wydra, firmy prowadzę w Szczęku, ja mówię po polskinie. Ja nie znam historii.